санаанан салайтаран, саҥа күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэйин, хас биирдии күн хатыламмат. Онон бүгүн настроениялаахтык саҥа күммүтүн дьэ үөрэ-көтө көрсөбүт. Үтүө астарынан күндү көрөөччүбүт эһиниктары сэрэдэ күн Айта Константинова уонна Михаил Сергеев бииргэ буолабыт. Биһигинниин саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүн диэн ыҥырабыт. Бүгүн тохсунньу хүрбэһүс күнэ, эпипи курдук сэрэдэ, онон бу сэрэдэ күнү сэргэхтик көрсүөххэ диэн ыҥырабыт. Дьэ уонна салгыы күммүт дьылбыт туруга хайдаан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 4,55, күнүһүн 37,9 градус тымныы, Илин эҥэр улуустарыгар 38,55, күнүһүн 37,6, Оҕуруо улуустарга 25,30, күнүһүн 24,27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 4,6-4,8, күнүһүн 4,3-4,4, Өлүөн алын тардыытынан 4,2-5, күнүһүн 4,1-5,1, Арҕаа улуустарга 39,4,7, күнүһүн 34,4,5, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 30,4,6 градус тымныы, күнүһүн 34,5, Дьааҥы улуустарыгар 39,4,1, күнүһүн 35,38, Хотугулар арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 31,5 градус тымныы, күнүһүн 35 градус тымныы. Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан салгын температурата 50 градус тымныы, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс да куорапытыгар туманнаах, кыра тыаллаах күнүһүн күнүскү температура 4,5, 4,7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ ити курдук оттон бүгүн туох бэлиэ күнэ эбит буоллахха, дьэ пингвиннэри биһиги Билии көрүү күнэ. Билии көрүү күнэ. Бу көтөрдөргө бу аан дойдуга баар ураты көтөрдөргө болҕомтону тардарын диэттэн бүгүн аан дойдуга ити курдук пингвиннэри билии көрүү күнэ диэн бэлиэтинэр. Оттон итиэннэ өтө көрөөччүбүт барга бүгүн төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕа суох буолуохтаахха тэһигини барыгытын төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Онуттан WhatsApp нүмергэ бэйэҕит илдьиттэргитин, сонуннаргытын үлэстиэххитин сөп 894 279 сүүрбэкки 62 нүмергэ эһиги дьиттэргитин күүтэбит. Манна хайы-үйэ биһиэхэ дьиттэр бааллар. Айтол курдук дьэ балтыбытын Тамара Гаврильевнаны үбүлүөйгүнэн 65 сааскын туолбут күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу, табыллыыны, ситиһиини эйиэхэ ис сүрэхпититтэн баҕарабыт диэн этиллэр. Биһи Тамара Гаврильевнаҕа эмиэ тиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу курдук бэйэҕит дьиттэргитин биһиэхэ салгытааны ыыта туру. Дьэ, бу иннинэ күммүт дьылбыт туруга биллэн турар билигин хас биирдии киһи хаһан сылыйар диэн оттон олус кэтэһэр буолуохтаах турдахпыт аайы туман үүт туман дьэ бүрүйэн аҕай турар онотон күнү да көрбөтөхпүт ыраатта ол гынан баран онтон быйыл 6 градус тымныы бэлиэтэнэ илик диэн онтон биһиэхэ бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр онтон салгыы биһиэхэ туох сонуннааххыный диир эбит буоллаххытына салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха эрэ информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Россия регионнарын үс гыммыт бииригэр дьаҥ-дьаһах тумуу нуорманы куоһарбыта билиннэ. Ол курдук 32 субъекка уонна 12 киин куоракка ОРВИ орто көрдөрүүттэн таһынан барбыт, ол эрэн эпидемиологическай кирбиини куоһарбатах. Роспотребнадзорга бэлиэтээбиттэринэн дойду олохтоохторун 99 эрэ бырыһыана ОРВИ утары быһыыны ылбыт. Ол эбэтэр 86 мөлүйүөн кэриҥэ киһи. Коронавирус утары охсуһар медиктар бу сылга пенсияҕа эрдэ тахсыахтарын сөп буолуо. Бу туһунан Федерация Сэбиэтин социальнай политикаҕа комитетин председателин солбуйааччы Татьяна Кусайка иһитиннэрдэ. Билигин коронавирустаабыт дьону кытта үлэлэһии биир ыйа үс ый курдук ааҕыллар. Онон хас биирдии медик бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыыта хаттаан ааҕыллыаҕа диэн Татьяна Кусайка бэлиэтээтэ. Маны таһынан нүлүк халааттаах аанньаллар массыына атылаһалларыгар 375 тыһыынчаҕа диэри көмө харчы көрүллүө. Итини сэргэ стажтарыттан көрөн олорор дьиэлэрин приватизациялыахтарын сөп буолуо. Бу программа билигин эригиэн таһымыгар үлэлиир, ол эрэн дьон сэҥээриитэ олус улахан. Дойду олохтоохторо пенсия табыгастаах кээмэйин төрдөн биэс аҥаар тыһыынча холкуобай диэн сыаналаатылар. Бу Россияҕа олохтоммут орто пенсияттан үс төгүл улахан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа чугас кэмҥэ тахсыахтаах төрдөн биэстэриттэн алта уоннарыгар диэри саастаах дьон анал ыйытыктарга хоруйдаатылар. Ол түмүгүнэн 98 бырыһыаннара пенсияҕа таҕыстахтарына дьиэлээх-уоттаах буолуохтарын, 97 бырыһыана хаачыстыбалаах медицинскэй өҥө баар буоларын, 96 бырыһыаннара дьиэҕэ эрэ буолбакка, кафеларга, рестораннарга аһыахтарын. сылдьыахтарын баҕараллар. Эмиэ оччо дьон булгуччу бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран спордунан дьарыктанар кыахтаах буолуон, онтон 95% театрдарга, быыстапкаларга сылдьыан баҕарарын биллэрдэ. Доруобуйа харыстабыл министиэрстибэтэ федеральнай таһымҥа балыыһалар үлэлэрин бэрээдэгин уларытта. Бу саҥардыылар медицинскэй тэрилтэ үлэһиттэригэр эрэ буолбакка, пациеннарга эмиэ сыһыннаах. Ол курдук мантан инньэ офтальмологическай салааларга оптометрия уонна хараҕы коррекциялыыр анал кабинеттар баар буолуохтара. Манна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо ачыкыны уонна линзаны талан биэриэхтэрэ. Өссө биир ураты оҕо күүтэр ийэлэргэ сыһыаннаах, ол курдук булгуччулаах үс УЗИ оннугар 11-ис, 14-үс уонна 19 21-ис нэдиэлэлэригэр аны икки УЗИ оҥоһуллар буолуо. Гинекологка биэстэн, стоматологка бииртэн элбэҕэ суох көрдөрүөххэ сөп. Онтон отоларинголог бырааска олох да сылдьыа суохха сөп буолуо. Саха сиригэр банк картатынан төлөһүү ааспыт сылга 22 бырыһыанынан үрдээтэ. Бу туһунан Центробанк Уһук Илиннээҕи управлениетын регионнааҕы национальнай баана иһитиннэрэр. Ол курдук 9 ый устата уопсайа 189 мөлүйүөн картанан төлөһүү баран 271 миллиард солкуобай бараммыт. Пандемиянан сибээстээн республика олохтоохторо интернетынан атылаһаллара 5 төгүл, картанан төлөһөр суумалара 7 төгүл үрдээбит диэн иһитиннэриигэ суруллар. Мантан 95 бырыһыана табаар атыылаһарга уонна араас өҥөнү төлөһөргө бараммыт. Хаҥалас улууһа туризм сайдыытыгар биир саамай кэскиллээх улууһунан буолар ааспыт сылга Саха эрэ туристско-рекреационнай кластердар конкурстарыгар кыттан финалга киирбитэ. Бу Хаҥалас улууһун туристическай кыаҕын олоххо киллэрэн саҕалыырга көмөлөспүтэ, тустаах үлэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай кластеры чааһынай инвестордары, предпринимателлэри кытта түмэр. Кластер тэрийээччилэрэ инникитин Хаҥалас улууһа ДМБР-ны биллиилээх оҥоруохтаахтар, инфраструктураны тэрийэн, Саха сириттэн эрэ буолбакка, дойду араас регионнарыттан туристар кэлэллэрин хааччыйыахтаахтар. Хасырдаҥа хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир дэлэхтэрбитигэр махтал буоллун, дьэ күн устата эһиги сонуннары билиэххитин баарар өй буолахытына nvk-online.ru диэҥҥэ киирэҥҥит күн устата эһиги сонуннары билсиэххитин сөп. Оттон салгыы биһиги биэрэбитин тарбалахха, оттон хас биирдии киһи күн устата хаҥа күҥҥэ уһуктан баран, онтон дьэ бүгүн тугу сөпкө былааннаабыт киһи диэн толкуйга түһэр. Күн аайыттан киһи былааннаатаҕына эрэ күн бу олоҕо сааһыланан, бэрээдэктээхтик күнү ааһар буллаа дии. Оннук аһаа, оттон маныхаттан дьэ үүмүк күҥҥэ улуустарбыт биһиэхэ тугу сүбэлииллэрин болҕойон билсиэҕиҥ. Хой бэлиэлээхтэргэ бу күн үгүһү эрэннэрэр, санаабытыҥ барыта сатанан иһиэ, сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Эбии үөрэнэргэ, билигин хаҥатарга табыгастаах күн. Күн икки саҥарыгар болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор туһаай. Оҕус бэлиэлээхтэргэ күннээҕи соруктаргын эҥкилэ суох толоруоҥ. Бу күн дьылабый көрсүһүүлэри, кэпсэтиилэри ыыт, докумуон үлэтинэн дьарыктан диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьон саҥатыгар улаханнык кыһаллыма. Игирэлэр, дьону кытта түргэнник биир тылы булаҕын, онон дьылы-куолу табыллыа, табыгастаах, барыстаах кэпсэтиилэр күүтэллэр. Дьон болҕомтотун тардаҕын, дьоҕургун бэлиэтии көрүөхтэрэ. Араак бэлиэлээхтэр көстөр кыһалҕалары дөбөҥнүк быһаарыаҥ, ыраах дьоҥҥуттан үтүө сонун кэлиэ. Тус олоҕуҥ улахан боппуруостарыгар хоруйу булуоҥ. Хахай бэлиэлээхтэр тиэтэллээх быһаарыыны ылынартан туттун үчүгэйдик толкуйдууруҥ ирдэнэр. Бас-көс киһи көмөтө наада буолуо, айаҥҥа турунааччылары ситиһии күүтэр. Кыыс бэлиэлээхтэр олус айманар сатаммат, көстөр кыһалҕалары чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Сотору кэминэн барыта оннун булуо. Киэһэни сынньалаҥнык атаар, чугас доҕотторгор ыалдьыттаа, аралдьый. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ бу күн саамай уустук боппуруостар быһаарыллыахтара. Туруорбут сыалгын ситиһиэҥ, былааннарыҥ олоххо киириэхтэрэ. Скорпион бэлиэлээхтэргэ дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буол диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Кыраайы кыыһырыма, алҕастары бырастыы гына үөрэн. Аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, айар үлэннэн дьарыктан, дууһалыын сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр улахан харчыны эргиппэтиҥ ордук, дьон тылын уйбат турукка киириэххин сөп. Ааһан хаалбыты аһыйан баран олорума. Чубуку бэлиэлээхтэргэ саҥа сибээстэри олохтуурга табыгастаах күн, эн ураты толкуйгун сэҥээриэхтэрэ, тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ис санааҕынан сирдэт, оччоҕо сөптөөх быһаарыыны ылыныаҥ, табыгастаах дьайыылары оҥоруон, урукку сыһыаннары сөргүтүөҥ. Балыктар олус үчүгэй, элбэҕи эрэннэрэр күн күүтэр, барыта эн баҕаҥ хоту буолуо, ыраас таптал күөдьүйүө. Бүгүн дьэ күн устата биһиги олус элбэх ыалдьыттаахпыт, иһитиннэриилээхпит. Бүгүҥҥү күҥҥүтүн отон туһалаах уонна элбэх информациялаах буоларын туһугар биһиги отон Михаиллыын бэлэмнэнэн аайы кэллибит. Дьэ биһиги бастакы ыалдьыппыт бэлэмнэнэр кэмигэр биһиги тэттик сонуннарыттан ааҕан иһитиннэриэхпит. Ол курдук 2001 сыл Антон Мегердичев режиссердаах «Сердце Пармы» диэн историческай киинэҕэ саха сириттэн сылдьар кыыс Милена Сафронова уһулла сылдьар. Кини тичер княгиня кыра эрдэҕинээҕитин көрдөрөр, киинэҕэ сүрүн оруолу оонньуур. Милена билигин эдьиийин кытта Москва куоракка олорор, онно үөрэнэр, модельнай агентствоҕа дьарыктанар. Инникитин артыыс идэтигэр уһуйуллуон баҕарар диэн онтон бу социальнай ситим нөҥүө кэпсииллэр. Отон хахайрыгар биллэн турар цифровой хайдыыбыт салгыы барар. Маныаха оттон дьэ Айсен Николаев республикаҕа искусственнай өйгө олоҕурбут гражданнар туһаайыларыгар ыйытыыларыгар хардарар Айта диэн цифровой көмөлөһөөччүнү оҥоро сылдьалларын иһитиннэрдэ. Бу систиэмэ былаас органнара гражданнары кытта үлэтин хаачыстыбатын тупсарыаҕа, Саха сиригэр олоххо киирбитин кэнниттэн атын эрэгийиэннэргэ маннык уопуту да тарҕатыахха сөп диэн Российскай Федерация цифровой сайдыыга министрин солбуйааччы Олег Качанов эттэ. Дьокутаанты Сири, Алиса, игин диэн Онну курдук аха эргэртон айта диэтэххэ хата манныйан кулаһан бастыыр буолар. Олус элбэҕи эппит буолан булаа дии, онно дьэкидьик солуута суох эппиэттэргэ, солуута суох ыйытыларга хоруйу биэрбэппин. Иин диэн айым. Асы турама айта бүгүн халлаан туруга хайдаҕый? Чекускай куоракка халлаан туруга 5 градус тымныы. Кин бассах курдукпун да? Бассах курдук эбитчэ. Онон бу айта диэн цифровой көмөлөһөөччүнү оҥоро сылдьааччылар баартан болҕомтоҕолаары. Бэйэтэ да айта. Оттон биһиги студиябытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук дьэ ас-үөл эргиэнигэр саҥа уларыылар туһунан биһиэхэ продукция хаачыстыбатын киинин салайааччыта Виктория Викторовна Васильева бүгүн биһиэхэ сири Виктория Викторовна үтүө хастарданна. Үтүө хастарынан дьэ Виктория Викторовна бу ас-үөл отон кэлиҥҥи да сылларга ылан көрдөххө статистика көрдөрөрүнэн бу дьоҕус тэрилтэлэр үксүн ас-үөл тэриллиитигэр бу сайдыы элбэх буолбут дии. Дьэ бу астааччыларга туох уларыйыылар киирдилэр уонна отон эмиэ бэйэҕит иһитиннэриигитин кэпсээбитинэн киирэн Бу быйыл бастакы бу сыл бастакы чыһылатыгар үс улахан уларыйыы киирдэ. Онтон бастакытынан баллаҕына ити ас-үөл оҥорор декларацияны оҥорор органы по сертификации таарыйда. Уонна икки постановление общепит тэрилтэлэригэр аналына. Ото сертификация органын ити киирэр уларыйыылар таарыйдылар да бэтэр бу аһы-үөлү бэлэмнээһиҥҥэ нуормалар олохтонно. Ити, ити постановление буллаҕына сааһылааһын уонна бэрэдэктээһин түмүктээх үлэтин оҥордо. Тоҕо диэтэргин балана урбаанньыктар наһаа буккуйаллар сертификат уонна декларация диэн икки докумены. Иккиэннэрин балаана тэҥнэр дии саныыллар уонна балаана хатаан араабаттар истэригэр. Вот. Онон химестен балана орган по сертификации бэйэтин аатыгар сөп түбэһэр, сыалыгар сөп түбэһэр сертификат диэн тыллаах буолан, кини бу ыһылтаныла сертификат эрэ диэн документ оҥорор. Декларация диэн документ буллаана ас-үөл тэрилтэтин ис докумена бэйэтэ оҥостор докумена. Ол иһин быйылгаттан холобура бу ас-үөл тэрилтэлэрэ урбаанньыктар орган по сертификации тэҥҥэ үлэлэспит буолахтарына, то бу ылтыныла кинилэр уже декларация диэн докуменнарын бэйэлэрэ эбэтэр уполномоченнай тэрилтэнэн эбэтэр аутсорсинг диэн услуганан туһанан оҥостоллор. Ото сертификат биэрэр органы хайдах холобур таарыйда бу? Ну, орган по сертификации диэн балана урук балана декларация уонна сертификатын икки документ оҥорор этэ. Урут бу булырыҥҥа дылы икки документы иккиэннэрин тэҥҥэ оҥорор этэ. Онтон быйылгаттан баланы кини уже сертификат эрэ диэн документы оҥорор буолла. Декларацияны уже ас-үөл оҥорор тэрилтэ бэйэтигэр биэрдэ. Онон арахсыы буолла. Тоҕо диэтигин ити икки тыһыынча сыллаахтан бара турар били уларыйыы процесс түмүгэ. Тоҕо диэтигин тоһуун сыллардаахха ас-үөл сертификат диэн документ оҥотторор этэ. Ону ону орган по сертификация оҥорор этэ. Онтон баланы 2000 сыллаахха баланы декларация диэн киирэн биэрдэ. Ону эмиэ органы оҥороллор этэ. Ол урбаанньыктар буккуйаллар. Сертификат уонна декларация диэн араарбаттар. Ол түмүгэр билигин уже маннык переходный период бүттэ. Аха, олин билин уже хас биирдии тэрилтэ бэйэтин документын бэйэтэ оҥорор, орган по сертификации буоллаҕына сертификатын эрэ оҥорор. Ото ти декларация уонна сертификат өттүтүгэр уларыйыылары ити киирдилэр дии арааран биэрдибит. Декларацияны бу ас үөл оҥорооччу бээлэрэ бэлэмниир буолаллар. Онтон өссө туох уларыйыылар бааллар холобур? Отон эти уларыйыы буоллаҕына иһин биир туохха эрэ дьайар буоллаҕа дии диэтэ. Ол иһин балана дьайыыта туохха диэн холобура бастакытынан ас-үөл оҥорор тэрилтэлэр, урбаанньыктар сайдалларыгар хааччах ону буккур суох буолуон диэн. Иккиһинэн баланы сертификат диэн докумуон ис хоһооно сыаналаннын диэн. Статуһа декларацияттан быдан атын үрдүк таһымнаах диэн көрдөрүү тахсыстах бу түмүгэр билигин. Ол иһин инник сааһылааһын үөскүүр. А так атын холобура уларыйыгын ити ас киэнэ дии. Ону быйыл өссө тух уларыйыы киирдэ дьэ. Общепит тэрилтэлэригэр икки улахан постановление киирдэһэр. Биири буоллаҕына российскай главный Россия главный бырааһын постановлениета хаҥа санитарнай быраабыланы олохтоото. Онтон иккиһэ? Иккиһэ буоллаҕына Россия правительствотын постановлениета правила общественного питания диэни киллэрдэ. Ити правила наһаа урукку биһи 2000 сыллаах 97 сыллаах документынан туһанааттахпыт. А билин было 2021 сыллаах документ. А иһигэр бу бүгүҥҥү күҥҥэ сөп түбэһэр понятиялар киирэн бэтилэр. Ону сиһилии ханна билсиэн сөбүй холобура бу урбаанньыт? Тун билим балана элбэх информационный доктор Роспотребнадзор сайтыгар информация тахар санитарная правила туһунан кинилэр вебинар ыыталлар. Мой бизнес эмиэ мой бизнес диэн ити урбаанньыктары поддержкаларын хачуйтарытта бар технопаркалар олор эмиэ инник информацияны тархаталлар. Оны вебинар оҥороллор. Сиһилии кэпсиилэр бартын хас биирдии пуунун ырдан. Ол онуктары истиэххэ. Онтон иккити 2001 сыллаахтан туох уратылааҕый? Декларация. Эти санитарный быраабыланы санитарный быраабыла баланы уларытыыта диэн ити эми чоккайдааһын диэн киирэр. Тоҕо диэтэргин общепит тэрилтэлэрин продукцията уонна бу ас-үөл тэрилтэтин продукцията иккиэн бу сылгырлы иккиэн арахсыы икки хуолунан баран испиттэрэ. А быйыл иккиэннэрин холбоотулар. Тоҕо диэтэргин мөккүөр боппуруоһу туохха таххарыта. Тэрилтэ ис хоһооно хас ис тэрилтэ ис хонтуруолугар хас диэн документ киирэр. Бу ас-үөл тэрилтэтигэр. Ону булана общепит тэрилтэлэрэ бу биһиэхэ сыһыана суох диэн мөккүөр таһаарар. Ону булана холобура декларация. Ити общепит продукцията билин доставка диэн наһаа элбээтэ дии. Ол продукцията декларацияланыахтаах тусуохту диэн эмиэ мөккүөр баар. Ону Россия бу главный быраһын санитарнай быраабылата киириитигэр мөккүөр сүттэ. Тоҕо диэтэргин бу санитарнай быраабыла туруорда, что общепит тэрилтэтэ быйылгаттан чисто бары хас диэн ис контрол систематын бэйэлэригэр киллэриэхтээхтэр диэн. Бигэргэтте, онно буоллаҕына доставкаҕа таххар общепит, остолобуой, кафе астара чисто бары декларацияланыахтаахтар диэн таһаарда. Ча ити декларация бараларын хабар буолла. Аха, ити санитарный правила, вот. То есть декларация диэн эттибит тэрилтэ ис докумуона. Кини буланы түргэнник уларыйахтаах. Кини бүгүн ассортименын уларытар, асын атын астын бааракы. Онтугар онтугар киниэхэ олох оперативность надо. Тэрилтэлэргэ сайдаларга. Виктор Викторовна бүгүн сыты биһиэхэттэн кэлэн ажыттаабыккар онно бу ас үөлэргитигэр киибик уларыйылар билиһинэ бекерейхэ махтанабыт үлэҕэ. Өссө даҕаны уларыйыы таҕыстааны кэлэн кэпсии тураарыҥ. Аты биһи биэрибитин салгыбыт окудук быйыл тоһуттар тымныы күннэр хаһааҥытааҕар даҕаны уһуннук турдулар Өймөкөөн, Үөһээ Дьааҥы тымныыларын куоһарар күннэр Таатта улууһугар быйыл да урукку даһылларга үлэтинэр эбит диэн билэтиллэр. Онон били северный коэффициент диэн бар дии, общественнай оройуон коэффициенын улаатынарарга туруорсан турардаах эбит. Аны туран дьон-сэргэ күннэтэ күнү-дьылы кэтиир. Маныаха дьиэтээҕи термометрдара атыны көрдөрөр, онтон метеостанция кэнэ эмиэ атыны көрдөрөр эбит. Дьэ, ону мантан сиэттэрэн биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит баран билистилэр. Салгыы сюжеты көрүөххэ. Владимир үтүө хассыаданан бастатан туран кыраадыһы хайдах кээмэйдиргин билиһиннэрэрэ. Биһиги хассыада алталаах дааннайбытын манна киллэр охсоммут ыыта охсобут, суруйаммыт журналларга киллэрэммит. Бу биһиги суруйбут ыыппыт дааннайбыт балааны барыта УГМС-ка, куоракка, Дьокуускай куоракка тиийэр. Кинилэр балаана ол онтон бу таһаараллар биһиги температурабытын. Бу биһиги прибордарбыт, ону оборудованиеларбыт барыта сертифицированнай, сертификацияны ааспыт прибордар, оборудованиелар ол иһин биһиги олонно итэҕэйиэх тустаахпыт. Тоҕо диэтэргин бытовой уонна бу специальный госстандарты ааспыт прибордар этэргэ уратылара улахан. Тоҕо диэтэргин бытовойдарын диэн бу мээнээх маҕаһыыҥҥар атланар термометрдар онтон бу сертификацияны ааспыттар барыта биһиги Дьокуускай куораттан УГМС-тан кэлэр прибордар. Бу холобура туохпут фиксируйдуурбут холобура психро-метеорологическай будка диэн турар ити метеорологическай площадкабытыгар специальный туох жалюзилаах мас Отон дьоннор холобура хаама-хаама айдаараллара диэн холобура кинилэр өйдөбүллэринэн ол бытовой курдук бу метеорологическая станция будка иһигэр көрөр дииллэр. Бу биһини биһи специальный будка. Олох хайдах даҕаны киһи ымыйалаабат. Спокойно үөһэнэн ойоҕоһунан барытынан халгын оонньуу турар. Тымныйдаҕына тымныйар, халыйда халыйар. История быыһын сэгэтэн көрдөххө, 1938 сыллаахха хаамай-хаамай муҥутаан тымныйбыта минус 61 градус диэн суруллар. Онтон 2018 сыллаахха буоллаҕына биһиэхэ хаамай метеостанцияҕа көрдөрүүтүнэн минус 54 буолбута. Бу хаамай улахан тымныылар. Онтон хаама-хаамай бу туохпут оттон киһи соҕойуох 2000 ааспыт 2020 сылтан ахсынньы ыйтан уже муҥутуур тымныылар турдулар. Хомойуох бутун киһи ылайыах биир ыйы быһа турдулар. Бу минус биэһинтэн түспэккэ. Онноор бу бүгүн минус биэһин биэс буолла. Онто ол бытовой термометрдар көрдөрүүлэрэ холобура минус алты онтон интаккар диэн айдааралар дьоннор. Онтон өйдүүбүт онуттан биһи хайдах бу бэйэбит термометрдарбытынан көрөммүт онтуйбутун эрэ таҕайабыт. Ити курдук оттон дьэ кыдьык күммүт дьылбыт туруга бэл сылахсын уларыйан уларыйан иһэр булаа дии. Онтон дьэ баһассыар да холобура оҕолорго уонна оттон түргэн тарҕаннык аһаан дьэ сиир аспыт биһиги бутерброд буолар. Бутерброд сыыра суох олох хатаммат. Наһаа үчүгэйдик маннык кини ууллан аһы тупсарар аналлаах булаа дии. Итэн инник кэпсээбиккэ хадара киһи олох аччыктыган аты өссө күүскэ уһуктар. Маннык өссө пицца, пиццаны маннык ылаҕын, сыыра ууллар, онно үчүгэй баайдык манна яхар киллэрэҕин дьэ наһаа үчүгэйдик минньигэс баайдык аһыыгын. Оттон ча сыыр бу ас туох туһалааҕын бу туһунан сиһилии биһи кэлэр сюжекка билсиэхэй. Сыр. Киһи аймах ортотугар саамай тарҕаммыт, итиэннэ саамай былыргы астартан биирдэстэрэ буолар. Хас да үйэ анараа өттүгэр Египет фараоннара итиэннэ Европа хоруоллара бу аһылыгы сүдү бырааһынньыктарыгар үөрэ-көтө сииллэрэ. Онтон билигин биһиги үйэбитигэр хас биирдии киһи маҕаһыыҥҥа тиийэн бу аһылыгы атыылаһан үөрэ-көтө дьиэтигэр сиэн сөп. Бүгүн сыр күнэ. Онон дьэ бу бырааһынньыкка сиэттэрэн бу ас туһунан чахчылары билиэххэйиҥ. Историянын сэгэтэн көрөр эбит буоллахха, сир үрдүгэр бастакы сыыр хаһан үөскээбитэ чопчу сыла үйэтэ биллибэт эбит. Историктар быһа холоон көрүүлэринэн 8000 сыл ынараа өттүгэр үөдүйбүт буолуон сөп. Аан дойдуга сыыры оҥорон таһаарар судаарыстыбалар үгүстэр. Аҥардас Францияҕа оҥоһуллубут сыыр дойдутун экономикатыгар сыл ахсын иккиттэн тахса миллиард доллар барыыһы аҕалара бэлиэтэнэр. Онтон Арассыыйа төһө даҕаны сүрүн экспортер судаарыстыбалар ахсааннарыгар киирбэтэр, сыыры саамай элбэхтэ атыылаһар дойдулар испииһэктэригэр бэһис миэстэҕэ сылдьар. Ол курдук сыл ахсын 850 тыһыынча туонна сыыр биһиги дойдубут маҕаһыыннарыгар атыыланара чуолкайданар. Бу ас иһигэр А, Д, Е, Б, С битэмииннэр итиэннэ кальций уонна фосфор дэлэйдик тарҕаммыттар. Инньэ гынан киһи иһигэр-үөһүгэр, уҥуоҕугар, араас органнарыгар үчүгэй дьайыылаах. Манна даҕатан эттэххэ, белогунан олус баай. Ол курдук үүккэ уонна сыырга баар белоктары тэҥнээн көрбүттэрэ, киһи этэ-сиинэ сыыртан ордук элбэх белогу иҥэринэр эбит. Дьон саамай атыылаһар сыырынан Италия пармезана ааттаммыт. Уопсайынан сыыр хас тараастаах. Быһа холоон 800-тэн тахса араас сорт баар диэн сабаҕалыыллар. Эппиккэ дылы оҥоһуллар сирин ахсын атыттартан туох эмэ уратылаах буолан иһэр. Холобура түүнүгүрбүт күөх диэн ааттаах сыыр аан дойдуга улахан биһирэбили ылар. Эбиитин кини баар буолан, Александр Флеминг бэйэтин кэмигэр пенициллин диэн аан бастакы антибиотигы айбыта биллэр. Хайдах сыыры талан сиибитий? Экспертэр этэллэринэн дьиҥнээх хаачыстыбалаах сыыр сыаната алта мөһөөх солкуобайтан аллараа буолбат эбит. Тоҕо диэтэххэ, үүттэн оҥоһуллар сыыр хаһан да чэпчэки сыаналаах буолбата чуолкай. Манна сөбүлэһэргит сөбүлэспэккит, күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит көҥүлгүт. Ол эрэн үчүгэйдик көрөн, талан ылан, остуолгутун сыыртан оҥоһуллубут аһылыгынан киэргэтэн бириэмэҕитин бэртээхэйдик атаарыҥ. Барыгытын сыыр күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Ити курдук ото сыыр күнүнэн хибээстээмин бүгүн олус элбэх сыырдаах ас астыыр эппин диэн хананным. Дьэ. Онтукаан хастынаҕалар. Аҕалан бэҕэ булаа дии. Онтон бэһиэтон маскабытын кэпипохта то студияптар салгыы дьыттара көстөбүт ол курдук бу ресурсный киин сүрүн методиһа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Виктор Павлович Стручков дуулаҕа дьуһаал бүгүн биһи студияптар дьыттыр Виктор Павлович үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Биһиэхэ Виктор Павлович олох Олус интэриэһинэй иһитиннэриилээх ол курдук дьэ бүгүн биһиги бу ый күн эргииринэн олоруу туһунан дьэ кэпсэтиэхпит. Бу айылҕа хаамыытынан өбүгэ халандаара диэн олус интэриэһинэй кырдьыктаҕына биһиги билигин былыр-былыргыттан бу источниктарынан да көрдөхпүтүнэ биһиги 13 ыйдааҕы эппит. Дьэ бу туһунан онтон саха халандаарын сиэттэрин таһаарбыккын. Олус интэриэһинэй дьэ көрүөххэ. Дьэ маны кэпсиэҕин Бастатан туран этиэх кэриҥнээхпин, тоҕо диэтэххэ бу үлэни оҥорорбор мин бастатан туран биһиги тумус туттар түс-бас дьоммут үлэлэрин туһаммытым хэпти. Ол курдук холобура манна ким Макаров Дмитрий Степанович бу философия кандидата хэпти. Манна мин Серошевскайы, Худякову туһаммытым. Өксөкүлээҕин Өксөй Алексей Алексеевич Кулаковскай научный труды. Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээххэ бу хаха 13 ыйдааҕын барыта уон ыйыллан билэр. Аны ыйдарынан хас биирдии күннэрбит ааттаахтар эбит. Оны киниэхэ махтал биллэн турар кини бу хурукка тиһэн хаалларбытыгар. Онтон атын биһи олохтаҕаны умнан кэбиспит буолуох батахтаах этибит. Биһи билигин Григорианскай халандаарынан Билигин була биһи Григорианскай халандаарынан олорор. Дьэ манна бастатан туран этиэҕи талаһыллар. Бу халандаар сүрүн тирэҕэ бу ыйбытыгар халлаан ыйыгар. Нууччалыта лунный календарь. Онон бу түөрт түһүнэ хараат үүнүүтэ, тулуута, кэлтэйиитэ, бараныыта диэн. Аны уллаана бу күннэрбит итиэппитин курдук ааттардар. Биир хаҥата, икки хаҥата диэн хөптү. Ол курдук холобура кыһыл киэһэтэ эҥин дьэ барыта Дьэ маны бу өксөкүлээх уруйан хаалларбыта киниэхэ махта. Хөп, аны туран манна маннык диэн өйдүөх кэриҥнээхпит. Ыйбыт үүнүүтэ уонна туолуута хаамай кэскиллээх үтүө күннэр буолаллар. Онтон кэлтэйиитэ бараныыта хаамай мөккү күннэр буолаллар. Онон буоллаҕына ый үүнүүтүгэр туолуутугар эрэ былыр-былыргыттан сахха кэскиллээх үлэни, тэрээһини тэрийэр этэ. Ол аата уруу тэрийэр буоллаҕына, ойох кэпсэтэр, кэргэн кэпсэтэр буоллаҕына, иҥин барыта ити бу түүнэн тутуһаллар. Манна ханнык ыйдар киирэллэрий биһиги бу Григорианскай халандаарбытынан? Ханнык ыйдар киирэллэр? Хөп, манна билиэтиям. Аны кэлтэйиитигэр бараныытыгар хаамай кутталлаах кэмнэтэ. Оттон улахан кэскиллээҕин оҥорботтор, үйэлээҕинэн олорор. Дьэ манна аны ыйбыт биэн 29 30 күннээх. Ол бу үтүө күннэрдээх уонна бу харанна бэлиэтэммит мөккү күннэрдээх. Аны туран дьэ убаны көрөбүт. Бу ыйдарбыт хахалыы ааттара 12 ый, тохсунньу олунньу кулун тутар диэн барда. Онто бу маны омос көрдөхө киһи өйдүү курдук сөп диэ. Ол эрэн дьэ бу бастыкы үрдүгэр көрдүбүт. Тохсунньу 14 күнүгэр халлааммыт ыйа хаҥа үүммүтэ. Бүгүн буллан тохсунньу сүүрбэ күнэ, ол эбэтэр биһиэхэ ыйбыт күнүнэн хэттэ хаҥата диэн буолар, хэттис күнэ. Хэттэ хаҥата буолар. Хөп, аны туран дити курдук буола турда. Аны бу кыһылынан бэлиэтэммитэ, ити сүүрбаҕыс диэн олоро бу бэлиэтэммит бу. Бу ый туолуута, ый туолуулара. Хөп Ый туолуута наһаа хуолталаах. Хака киһитигэр сөп Дьонтон бу аллараа хуруллубуттара, ити буоллаҕына бу хаха күнньүтэ дэнэр. Ол аата халлааҥҥа көстөр ый сүүрбэ аҕыс кээмэйин болдьоҕун туһананнар хаха дьоно бу 28 күннээх 13 ыйы толкуйдаабыттара. Оччотугар маннык диэн өссө өйдүөх Дьэ ылбыт хаһаҥҥытта хаҕаланар. Саха, саха күн таҥаралаах омук. Ол иһин буоллаҕына күн өрөгөйө диэн бар. Нууччалыыта летний солнцестояние. Ол биһиги маҥнайгы президент Михаил Ефимович Николаев ыһыах күнүн анаабыт ол күҥҥэ. Ол эбэтэр бэс ыйын 21 күнэ. Дьэ бу нөҥүө күнүттэн бэс ыйын 22-титтэн ылбыт хааланан барда. Уонна бу бэс ыйа хааланна. Сүүрбэҕэ ыһынан барда, бот күөҕүнэн билэтэммитэ ырдыга, ырдык от күөҕүнэн. Онтон эмиэ хааланна бу. От ыйа барылар, онтон от ыйын кэнниттэн аны 13 ыйбыт тиргыйа диэн кэлэр. Тиргыйа лоп курдук ити куһу тиргэлээһин, кус оҕото улаатан, көтөр буолан, аһылыктыыр хороҕор олоорум кус иҥин диэн ааттыыллар. Оччоно бу өбүгэбит халандаарына ыйга хас күннээхпитий? Онон буллаана бу күннүүтүнэн биһиги ыйга сүүрбэҕис күннээхпит, 13 ыйдаахпыт. Ону ханаан көрүҥ. Уонаҕы сүүрбэҕиһы 13-кэ төгүллээтэххэ 364 тахсар. Оччотугар буллаана онтон төгүрүк ылбыт 365. Оччотугар буллаана бу өрөгөй күнэ ахсааҥҥа киирбэт ытык күн. Оччотугар маны эбэн кэбисэ 365 төгүрүк ыл тахсан кэлэр. Хөп кээмэйэ. Ол онон онтон аны манна биир дьиктитэ диэн дьэ мөккүөрү өрүү тардар өйдөбүл манна тахсан кэлэр. Дьэ кулун тутарбыт бу кулун тутар сүүрбэ тоҕуһутта аҕаланар. Көрүҥ. Ол аата чамаарт диэх хапчайда. 29-уттан муус устар сүүрбэ биэһигэр диэри. Ити оччотугар оровна кулун төрүүр. Онтон ла муус устар улана муус устар сүүрбэ алтатыттан ыам ыйын 20 үһүгэр диэри. Ити дьиҥнээх муус устар. Бу биһиги айылҕабыт. Оччотугар лоп курдук өрүстэр үрэхтэр муустара устар. Итиннэ өлүүмэк тахсааччы. Аны бу халандаарга көрө бу QR кодтаах. Бу биһи улуускаларабыт инни халандаары хантан ылыахха Бу буллаана бичиккинига гыата таарбыта ахсынньыга. Оны бичиккинига гыата маҕаһыыннарга туохта дэлэйдэ атыылана турар. Отон дьиҥ ахсааҕыйах биир тыһыынча тирааһынан тахсыбыт. Сөп. Онтон дьэ бу үүнүүтэ, туолуута, кэлтэйиитэ, бараныыта диэҥҥэ ханнык ыйдар киирэллэрий? Бу эн эттиҥ дьэ бу бу ыйдарга киһи элбэҕи былаанныан сөптөөх диэтиҥ Хуа, бу биир ыйбыт кээмэйэ буллар. Хэптик халлаан ыйын кээмэйэ. Ол түөт түһүмэ харахса. Билиҥҥи чалыта фаза дэнэр. Дьэ, дьиҥэр хаха биэс түһүмэ хараарар. Ый барар, ый быыһа диэн өссө хаамай кутталлаах мөккү күннэр. Тугу да гыммат күннэр. Ону хорох ый биир күннээх буолар, хорох ый икки күннээх буолар эбит. Ону манна киллэрдибит. Бу бараныыта түһүмэххэ киллэрэн кэбистибит. Киллэрэн кэбистибит. Да Виктор Павлович олус интэриэһинэй оттон хомуйах бириэмэбит олох ыган күүрэн тиийэн кэллэ оттон биһиэхэ кэлэн бу ый күн эргииринэн бу өбүгэ халандаарын сиһилибиннэ кэрэйиэхэ махтал оттон дьэ чахчылахан элбэх үлэни ыытаҥнан тубу халандар күн сирин көрдөҕө дии онон интэриэһиргээбит дьон эһигиттэн бу айар кинигэ кыһатыттан бу халандаары эми булуоххутун сөп. сөп. Виктор Павлович көрсүөххэ диэри үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүбүттэн билигин биһиги биэрэбитин салгыы табыт ол курдук бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт эһи барыгыт минньигэстик аһаа хастадаҥ аһылыккытын эптиэлээх буоллун. Ол курдук кэлин салгыы республика сүрүн соннарын көрүөххэ. Саха эрэ информационный биэрии хасырдааҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Россия регионнарын үс гыммыт бииригэр дьаҥ-дьаһах тумуу нуорманы куоһарбыта билиннэ. Ол курдук 32 субъекка уонна 12 киин куоракка ОРВИ орто көрдөрүүттэн таһынан барбыт, ол эрэн эпидемиологическай кирбиини куоһарбатах. Роспотребнадзорга бэлитээбиттэринэн дойду олохтоохторун 99 эрэ бырыһыана ОРВИ утары быһыыны ылбыт. Ол эбэтэр 66 мөлүйүөн кэриҥэ киһи. Коронавирустары охсуһар медиктар бу сылга пенсияҕа эрдэ тахсыахтарын сөп буолуо. Бу туһунан Федерация Сэбиэтин социальнай политикаҕа комитетин председателин солбуйааччы Татьяна Кусайка иһитиннэрдэ. Билигин коронавирустаабыт дьону кытта үлэлэһии биир ыйа үс ый курдук ааҕыллар. Онон хас биирдии медик бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыыта хаттаан ааҕыллыаҕа диэн Татьяна Кусайка бэлиэтээтэ. Маны таһынан нүлүк халааттаах аанньаллар массыына атылаһалларыгар 375 тыһыынчаҕа диэри көмө харчы көрүллүө. Итини сэргэ стажтарыттан көрөн олорор дьиэлэрин приватизациялыахтарын сөп буолуо. Бу программа билигин эригиэн таһымыгар үлэлиир, ол эрэн дьон сэҥээриитэ олус улахан. Дойду олохтоохторо пенсия табыгастаах кээмэйин 45 аҥаар тыһыынча холкуобай диэн сыаналаатылар. Бу Россияҕа олохтоммут орто пенсияттан үс төгүл улахан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа чугас кэмҥэ тахсыахтаах 45 тэриттэн алта оннарыгар диэри саастаах дьон анал ыйытыктарга хоруйдаатылар. Ол түмүгүнэн 98 бырыһыаннара пенсияҕа таҕыстахтарына дьиэлээх-уоттаах буолуохтарын, 97 бырыһыана хаачыстыбалаах медицинскэй өҥө баар буоларын, 96 бырыһыаннара дьиэҕэ эрэ буолбакка, кафеларга, рестораннарга аһыахтарын баҕараллар. Эмиэ оччо дьон булгуччу бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран спордунан дьарыктанар кыахтаах буолуон, онтон 95 бырыһыан театрдарга, быыстапкаларга сылдьыан баҕарарын биллэрдэ. Доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтэ федеральнай таһымҥа балыыһалар үлэлэрин бэрээдэгин уларытта. Бу саҥардыылар медицинскэй тэрилтэ үлэһиттэригэр эрэ буолбакка, пациеннарга эмиэ сыһыннаах. Ол курдук мантан инньэ офтальмологическай салааларга оптометрия уонна хараҕы коррекциялыыр анал кабинеттар баар буолуохтара. Манна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо ачыкыны уонна линзаны талан биэриэхтэрэ. Өссө биир ураты оҕо күүтэр ийэлэргэ сыһыаннаах, ол курдук булгуччулаах үс УЗИ оннугар 11-ис, 14-үс уонна 19 21-ис нэдиэлэлэригэр аны икки УЗИ оҥоһуллар буолуо. Гинекологка биэстэн, стоматологка бииртэн элбэҕэ суох көрдөрүөххэ сөп. Онтон отоларинголог бырааска олох да сылдьыа суохха сөп буолуо. Саха сиригэр банк картатынан төлөһүү ааспыт сылга 22 бырыһыанынан үрдээтэ. Бу туһунан Центробанк Уһук Илиннээҕи управлениетын регионнааҕы национальнай баана иһитиннэрэр. Ол курдук 9 ый устата уопсайа 119 мөлүйүөн картанан төлөһүү баран 271 миллиард солкуобай бараммыт. Пандемиянан сибээстээн республика олохтоохторо интернетынан атылаһаллара 5 төгүл, картанан төлөһөр суумалара 7 төгүл үрдээбит диэн иһитиннэриигэ суруллар. Мантан 95 бырыһыана табаар атыылаһарга уонна араас өҥөнү төлөһөргө бараммыт. Хаҥалас улууһа туризм сайдыытыгар биир саамай кэскиллээх улууһунан буолар ааспыт сылга Саха эрэ туристско-рекреационнай кластердар конкурстарыгар кыттан финалга киирбитэ. Бу Хаҥалас улууһун туристическай кыаҕын олоххо киллэрэн саҕалыырга көмөлөспүтэ, тустаах үлэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай кластеры чааһынай инвестордары, предпринимателлэри кытта түмэр. Кластер тэрийээччилэрэ инникитин Хаҥалас улууһа ДМБР-ны биллиилээх оҥоруохтаахтар, инфраструктураны тэрийэн, Саха сириттэн эрэ буолбакка, дойду араас регионнарыттан туристар кэлэллэрин хааччыйыахтаахтар. Хастырдааҥы хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Ноутбуктарга сүүрбэ бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Респект, Дьокуускай, Ленин проспегын 36-та. Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Саҥа үүммүт күҥҥэ үөрүөххэ-көтүөххэ, саҥа күнү айхаллыахха диэн тураммыт биэрибитин салгыы ыытабыт. Оннук отонна баргытыа ситиһиилээх күнү баҕаран тураммытыттан бу кэлин кэмҥэ киһи сахалыы хаҥарарга, хөпкө хаҥарарга, табыгастаахтык хаҥарарга улахан болҕомтону уурар буолла. Маныаха оттон дьэ оҕолору сахалыы тылга хайдах үөрэтэбит? Ото сүрүннээн мин санаабар гаджет нөҥүө билигин оҕо бартын ылынар, бартыгар үөрэнэр буолар. Онно дьэ кини бу сахалыы эйгэни үчүгэйдик хаҥарарга, үчүгэйдик билэргэ оттон биллэн турар интернет ситим нөҥүө бу YouTube да ханаалга, Instagram да ситимигэр сахалыы саҥарарбыт элбэх буолуохтаах дии саныыбын. Оннугуттан YouTube-ка эһиги сахалыы тыллаах контент бу мультик даҕаны биири даҕаны уһуохтуур буоллаххытына сыыһаҕыт. Ол курдук Чохоон диэн оҕо YouTube ханаалын оҕолоргутугар билиһиннэрэргитин уонна көрдөрөргүтүн умнумаҥ манна үгүс элбэх араас интириэһинэй остуоруйаҕа тиийэ баар. Дьэ курдук оттон мультиктар даҕаны билигин олус элбэхтэр. Тэнийдилэр дьэ ол курдук билигин быстах видео көрөн ааһыахха. Көрүү, манна кимнээх аабыттар? Оо, дьэ, көрүҥ, бу олус куһаҕан, сиэрэ суох быһыы. Айылҕаҕа сылдьан, сынньанан, аһаан баран, бөхтөрүн хомуйбакка бараллара олус хомолтолоох. Оҕолор өйдөөн кэбиһиҥ. Маннык пластиковай пакет уонна иһит айылҕаҕа сүүһүнэн сыл сытар. Дьити курдук Игирэчээс кулунчуктар диэн мультик, анимационнай мультик көрөн аастыбыт. Ол курдук бу мультигы бу оҕолор оҥорбуттар эбит. Сөп. Кинилэр бу билигин биһиэхэ скайп нөҥүө Сербияттан тахсаары бэлэмнэр. Ол курдук биһи ыраах Сербияҕа холбоонобут. Маныаха оттон биһини кытары Суол диэн анимационнай студия салайааччыта Дуолан Лугинов уонна проект продюсера Анастасия Лугинова бүгүнү кытары быһа связка тахсаллар. Үтүө сарданан, онтон эһиэхэ үтүө түүннэн буолуо. Бу кэһэрийдэххэ хас чааһай билигин? Биһиэхэ билигин 12 аҥаар чаас буолла. Түүн 12 аҥаар чаас буолла. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар үтүө сарсыарданан буоллун, ыраах Сербияттан эһиэхэ эҕэрдэ! Төһө даҕаны тыйыс тымныылаах буоллар, Сахабыт сирэ биһиэхэ куруук сылаас, куруук ахтылҕаннаах уонна саамай күндү буолар. Дьэ, бу кэһэрийдэххэ, оттон эһиги бу көспүккүт ыраатта уонна төрөөбүт тылгытын ахтаҥҥыт, бу сыаналааҥҥыт, эһиги анимационнай мультик оҥорорго санаммыккыт. Биһиги көспүппүт диир сыыһа буолуо, биһиги кэлбиппит балтараа сыл буолла. Уонна дьиэбит дьигинэ Дьокуускайга баар. Биһи оҕолорбутун үөрэттэрээрибит уонна сири-дойдуну көрөөрүбүт диэн кэлбиппит бу Сербия диэн дойдуга. Манна кэлэн баран климата сылаас эбит уонна дьоно да үчүгэйдэр эбит диэн сөбүлээтибит. Астара, били фрукталара элбэх, сибиэһэй диэммит эмиэ сөбүлээтибит. Чөйдөттөн дьэ бу хахалыы бу анимационный мультиктары оҥорор хана туох ханааттан быһыаха үөскээтэ? Ити этиллибитин курдук, кыра оҕолор бары YouTube-унан мультик көрөллөр дии. Уонна хомойуох иһин сахалыы мультик олох аҕыйах. Ол иһин оҕолор нууччалыы көрөр буоланнар, нууччалыы кэпсэтэр буолан хаалаллар. Сахалыы тылларын умнуох курдук буолан эрэллэр диэн биһи долгуй хайдара ити боппуруос биһини наһаа долгуппута. Бэйэбит кыра уолбут английскайдыы мультиктары сүрүннээн көрөр этэ, кыра сылдьан. Уонна сотору соҕус уже ыраас английскайдыы хаҥарар буолбута. Ону көрөн баран карантин бириэмэтигэр былырыын сүбэлэһэн ханнык туһалаах проегынан дьарыгырыахпыт өһөбүй диэн уолаттарга кытары сүбэлэһэн баран сахалыы мультиктары оҥордохо хайдах буолуой диэн толкуйдаан ырытан баран оҥорорго санаммыппыт. Отон араа буга диэн хэрдэххэ тон бу анимациятын бу дуолан оҥорор булуохтаах. О, мин хайыбын менеджер курдук буолуом бу проекка. Хас биирдии стадия определенное времяҕа бэлэм буолуон гына. Төһө уустук эбит дьон холома мультик оҥорор дьэ? Том мультик оҥоһуллуутун туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, бастатан туран, оҕолорго ханнык тугу оҕолорго тугу үөрэтэбитий диэн толкуйдуубут. Холобура, кинигэ ааҕыыта туһалааҕын туһунан. Аны онно олоҕуран сценарий суруйабыт. Сценарийбыт уопсай 5 мүнүүтэ курдук уһуннаах буолуохтаах уонна анимация сөптөбөйүөхтээх. Сценарий бэлэм буолбутун кэннэ озвучка атабыт. Озвучканы театр артыыһын Гаврил Менкаров дьиэ кэргэнэ ылыылар. Аҕа сылгыны Гаврил бэйэтэ, ийэ биэни Гаврил кэргэнэ Мария уонна оҕолоро Сарыалы оҕолоро Мичийэ озвучкалыыр. Тоҕо бу анаан-минээн эһиги сүрүн дьоруойдары бу кулунчук аттар гынныгыт? Тойтергын аттар былыргыттан биһин норуоппутугар туох кыыллар булаттара дии ытык кыыллар. Ол иһиттэн бу кулунчуктар бу манна киирэн биэрдэхтэрэ дьэ. Онон дьэ инникитин өттөн дьэ төһө элбэх өттөн дьэ уонна ханнык хайысхаҕа дьэ мультиктары оҥорор былааннааххыт? Инникитин улахан тохторбут хоох атын дальше кэпсиэм да диэ процесс туһунан озвучканан тохтон хаалым. Так, озвучка кэнниттэн туох буолар? Раскадровка уруһуйдуубут. Раскадровка диэн судургутук харандааһынан хас биирдии сыананы уруһуйдугун. Онтон ол раскадровканы балтыбытыгар Августинаҕа двоюроднай балтыбытыгар ыытабыт. Кини иллюстрациялары оҥорор. Иллюстрациялары Adobe Illustrator программаҕа. Онтон ити барыта бэлэм буолбутун кэннэ Айсен бииргэ төрөөбүт быраатым анимациятын оҥорор. Adobe After Effects диэн программаҕа. Ону ити биир серияны уопсайа биир курдук оҥоробут. Ону бастаан оҥорорбутугар чэпчэки баайдык оҥоһуллан иһиэ диэн санаабыппыт. Наһаа элбэх билимэни, наһаа элбэх үлэни эрийэрэбит. Ол иһин бу соторутааҕыта туох командабытын Хаҥаттыгыт. Улаатыннарарбыт курс тэрийбиппит. Анимация в After Effects диэн. Ону биһиги анимация тутар самый самый тутар билиибитин ол курска кэпсиибит. Курс 6 января саланар. Февраля. 6 февраля саланар. Оны көрөөччүлэр баҕарар булахтарына кирэҥҥит Инстаграм страницатыгар кирэҥҥит Сол студиянын Инстаграм страницатыгар кирэҥҥит суруттарыаххытын сөп. Инстаграмҥыт ситимэ ким диэний? Сол студия. Сол студия, аха, сөп. Дуолан уонна Анастасия Бюнасыты биһиктары тэҥҥэ бииргэ буолбуккутар эһиэхэ махта, онуттан үтүө түүнүнэн минньигэс түүлэри эһиэхэ баҕарабыт. Үтүө ырбыккытыгар махтал. Көрсүөххэ диэри, биир дойдулаахтарбытыгар көрөммүт олус диэн үөрдүбүт. Ити курдук бэккэ үлэлээн-хамнаан, бэрт сэргэхтик бу атын дойдуга олорорутан биһиги үөрэбит буоллаҕа дии. Дьэ, сарсыарда айтын киһи эрчийэн, атын сиэлин эрчийэн бу чэптигирдэр эрчиллиилэрин оруохтаах буоллаҕа дии. Онно анаан биһиэхэ Карина Семенова олус интэриэһинэй сюжеты бэлэмнээтэ салгыы көрүөххэ. Үтүө асарынан доҕоттор, бу нэдиэлэҕэ биһиги спорт көрүҥүн боруобалыырга сананныбыт. Онтон аан бастакынан хотугу многоборьеҕа холонон көрүөхпүт. Аты хоту многоборье биэс көрүҥнээх. Бастакы көрүҥнэн мэлдьи куобах үс куобах аталлар ити. Хотугулуу үс төгүл ыстаныы төхтүрүйэ. Биһи куобахпытыгар майгынныр. Куобах ыстаныытыгар. Онтон иккиһэ буоллаҕына сүүрүү, палкалаах сүүрүү. Обычный кросс кынамаата палка метр сүүрбэ буолуохтаах. Любой материал диэн киирбитэ, пластик да буолуһунар, мас да буолуһунар. Палкалаах сүүрүүт. Онтон икки быраҕыы кэлэр, бу аркаан быраҕыыта уонна бу үһүгэ быраҕыыта. На дальность, ыраах быраҕан бу үһүгүн. Уонна бүтэһик көрүҥмүттэ наарта. Биэс көрүҥ буолла барыта. Розалия Яковлевна бүгүн миэхэ бу спорт көрүҥүн быһаарыаҕа уонна үөрэтэн көрүөҕэ дии. Бастаан тугу гыныахпытын нааданы, хайдах ирэбитий? Дорооболорун мин эһиэхэ көрдөрүөм. Аан бастаан мин хайдах хаҕылыырбытын. Кэлбит, хаҥа кэлбит оҕо тугу да билбэт була. Ол иһиттэн кэлэн баран этэбит манна ыстанабыты биһи атахпыт төбөтүгэр диэн. Тиҥирэхпитигэр ыстаныы оһохтоохпут. Илиибит аллара босхо уонна атахпыт төбөтүгэр Маннык бу отут сүүрбэ миэтэрэнэ быстан Астаппат. Ол кэннэ дьааны илиибитин көмөлөһүннэр. Илиибит була бу бара бу. Бу аллараттан бу. Аха, о, аха. Ол кэннэ уже тобукпутун атахпыт биэнэ маннык буолбатах бу. Постановкабыт маннык булуохтаах. Бу. Үҥкүһүттэ курдук. Сиспитин тутабыт. Оны бу будуктардан иһэбит. Сиһи тутуохпутун наада. Аха. Һэ? О, ырахан баайы. Во, во. Так, илин наамахтаба спокойно. Во, во, во. Арый сатана эрэ. Так, во. Аха. Сеп син сатанна. Уонну наарта турар, хас биирдии наартаҕа. Сеп. Так, бу мантан холобура саҕалыахпыт өссө. Так, миэстэттэн турабыт. Оны миэстэттэн же ойобут мана. Оны сиспитим чуть-чуть корпуспут чуть-чуть маннык бохсебэппит арый корпуспут маннык бохсер. Ой, охтон түһэрмэ. Так, спокойно, Оксана. Так, стоп. Хос ыстанна эмиэ. Корпуспун көннөрөн баран тобуккун туоратардабыт. Во, молодец. Дим биир кыаллыбыт. Тол сыанам икки аҥаар быһалаах. Өрө тартаха син түөкэ тардыаха саҥа ыстанан эрэр киһиэхэ олох үчүгэй. Со стороны көрөргө холом чэпчэки курдук. Онтон бэйэҥ ыстанаары гыннахына уже атын ээ. Тыннык ыарахан көрүҥ. Ол много более элбэхтик дьарыктаннаххына эрэ сатанаҕынна. Ол хайдан диэри бу урукку аркаанын бу бу дьиҥнээх тирии аркаан бу сарыы таба тирииттэн өрөн оҥороллор муоха эмиэ таба киэнэ бу кэнники бу маннык финскэй аркааннар үөдүйэн эрэллэр 400 метр үрдүктээх карайга барааллар бары возраст барыта. Уолаттар уонна улахан уолаттар эр дьоннор 15 метреттэн, улахан кыргыттар уонна чүөчэлэр 11 метрттэн бараалар. Төгүрүгү манны болта. Примерно икки тоҥоно курдук. Киһи кырдык баһар буккуллуон хэпэбит гынан баран. Чэ. Чэ. Таһааланна. Онтон Онно бу маннык. Бу бут бут. Бу Мантыкам хыджар маннык. Бу бу Петлях манна хаяны хама. Тутахати. Вот. О. Маннык эмиэ этээбэ дин дьоннор Манна манна бу хыгай. Манна хыгай хаджан тух. Ээ хөп. Оччоти көнөрүт. Чара бэрем диэрин эрэ. Синях курдук. Можно я на кормра. Кириэбит. Кириэхтээ ата дии дьон. Хайдах баар барал, маннык туорааллар, маннык туорыахтаах. Оннук барааллар. Основном билигин спортсменнар маннык бараа. Баскетбол мячик. Били аха баскет волейбол мячик курдук. Билигин чай мин иккис холум буолар. Көрүөхпүт. Өйдүүбүн. Итигэ аны таби. Дуркурута. Воу, таптың. Манна киһи корпуһунан сөпкө эргийэрэ, илиитин үөһэ күөрэтиитэ улахан оруолу ылар. Оннооҕор маамыктаны бэлэмнииргэ араас албас баар эбит. Мин маарыҥаттан алтыспын да, хэттиспин да быраҕабын, оттон бу билигин өссө холунан көрүөҕүм, билигин мин кутурукпун хомуйабын диэн. Төһө кыалларынан. Бу маннык киһи аралдьыйдаҕына, хорох гыныахтаах, хамнаныытын умнан кэбиһэр эбит. Хэп буолла баҕалаах да? Аха. Хэп, аны бу илиибэр иҥиннэрэбин, хайаан даҕаны били түһэн хаалар үһү. Көһөрдүм. Илиибэр мантыкабым ытыһым арылла сылдьар. Туппаппын мин кинини. Аха. Аха. Тута эһэм баҕалаахтар. Чэ бэрэммин. Оо, дьэ долгуйан эрэбин. Тинник эми буолааччы, скүтүн эһиэхэ табыллыбат буоллаҕына, манна кэлэҥҥин дьарыктанын, табыллыаҕа чоҕуна. Ити курдук олус үчүгэйдик биһи корреспондеммыт Карина Семенова хотугу многоборьеҕа бэйэтин холонон көрдө мэһэнэх паралох кыыспытыгар табыллыыһы. Салгыы өссө ханнык көрүҥнэри боруолаан көрөр буоллар, ону салгыы биэрлэргэ эмиэ Каринаны кэтээн көрөөрүҥ. Дьэ, биһиэхэ олус элбэх илдьит киирэр. Ол курдук күндү эдьиийбит, үлэ тыыл ветерана Мария Николаевна Белых, тапталлаах күтүөппүт Бочуот Знага орден кавалера СССР спецсибээһин туйгуна Афанасий Семенович Белых, Ыал буолбуттара 65 сылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, эһигинэн киэн туттабыт, холобур ылабыт. Сарсыарда аайы саҥа күнү уруһуйдаан уһуктаҥҥыт, күн сардаҥатын тутан оҕолоргутун сиэннэргит, хос сиэннэргит ситиһиилэринэн дьоллонуҥ диэн аймахтаргыт Дьокуускайтан, Чурапчы Алаҕарыттан, Уус Алдантан, Хаҥаластан, Өлөөнтөн, Геленджиктэн олус истиҥ эҕэрдэ ыыппыттар. Наһаа үчүгэй биир голубуттар 65 сыл диэн мэһэнэх бар олох саамай оттон дьоллоох дьоннор маннык уһун олор буохтар илэ. Оттон биһиги студиябытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт окуду дьэ өрүү да буоларын курдук хас эрэдаксым биһигиттэн ханнык саҥа кинигэлэр бааларын биһиги билсээччибит. Маныаха оттон бүгүн биһиэхэ өрүү да буоларын курдук бу Эн Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджера Варвара Власова биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Варвара үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү көрөөччүлэрбит, мин биһиги кыһаппыттан икки кинигэни сырдата аҕаллым. Ол курдук бу биһиги биир дойдулаахпыт, литература эйгэтин үрдүкү бириэмийэлэрин лауреата Андрей Геласимов «Утатыы» диэн кинигэтэ таҕыста. Бу кинигэ балтараа тыһыынча ахсаанынан таҕыста. Ол курдук бу кинигэҕэ Данил Макеев, Афанасий Гуринов Арчылан уонна Валерий Луковцев тылбаастара киирдилэр. Ылан көрүөххүтүн сөп. Бу тылбаас буллаҕа дии? Тылбаас. Барыта тылбаас. Андрей Геласимов оттон биһиги билэрбит курдук кини жажда Степные боги, Год обмана диэн айымньылара аан дойдуга бу Европаҕа даҕаны киэҥник биллэн араас кинигэ быыстапкаларыгар тахсан үрдүк ситиһиилэннэ. Онтон «Жажда», «Год обмана» уонна «Дом на озере» диэн Бу билиҥҥи кэми итэҕэтиилээхтик көрдөрөр айымньыларынан уус-уран киинэ уһуллан дьон сэҥээриитин ыллылар. Ото бу Андрей Герасимов ото бу национальный бестселлер диэн дюкакка тиксибит киһи Франция үрдүнэн бу кинини Россия үрдүнэн саамай биллиилээх суруйааччы быһыытынан сыаналаабыттара. Уонна кини бу национальный бестселлер кырдьык литературнай бириэмийэ лауреата буолар. Маны таһынан кини 2020 сыллааҕы тотальнай диктант автора. Билиҥҥи кэмҥэ кини Горькай аатынан институтка доценныыр. Сөп, онон биһиги күндү ааҕааччыларбыт, биһиги маҕаһыыннарбытыттан бу утатыы диэн саҥа тахсыбыт кинигэни бэйэҕит көрөн, ааҕан тылбаастары дьүүллүөххүт, санааҕытын үллэстиэххит диэн эрэнэбит. Онтон биһиэхэ Варвара өссө биир кинигэлээх кэлбит. Сөп, бу Алена Шклёпа диэн «О продаже с любовью» диэн кинигэтэ эмиэ дьон сэҥээриитин ылыан ылан эрэр. Бу манна атыы-эргиэн эйгэтигэр киһи хайдах хас биирдии дьону кытта үтүөтүк сыһыаннаһан кэпсэтэн атыытын хамаҕатык атыылыырыгар сүбэлиир. Ito билигин дьэ аныгы үйэҕэ киһи барыта бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу пандемиянан тэһэбээстээн бу онлайн тэһитиминэн атыылыыр буоллулар. Маныхаттан дьэ бу сөптөөхтүк бэйэни дьаһаныыга буоллаҕа дии тэрийиигэ. Оннук уонна бу кинигэҕэ дьиэтээҕи сорудахтар, тестар бааллар. Ону кытта уйулҕаҕа сыһыаннаах сүбэлэр бааллар. Холобур, хайдах курдук киһини кытта сайаҕастык кэпсэтэн, атыыны хайдах үчүгэйдик атыылыырга сүбэлиир. Бу Алена Шкулепа туһунан биһиги тугу кэпсиэхпитин сөбүй? Билиэхпитин сөбүй кини? Бу кини буоллаҕына бизнес-тренер уонна бизнес-психолог диэн. Эмиэ биһиги республикабытыгар эрэ буолбакка, Россия үрдүнэн биллэн эрэр. Ол курдук кини отзывтара бу кинигэ кэннигитигэр баар. Уонна эти хас биирдии ааҕааччыга бэйэтэ бэлэх күүтэр диэн таһыгар суруктаах дии. Подарок внутри каждой книги девять. Дьэ, бу маннык кинигэнеттэн атыыга эргиэҥэ хыстыан баҕалаах дьон эргэ бу маннык кинигэн дьэ атлаһанлыаххытын сөп онуттан мен бар аҕалыах иннинэ хайа баар дьылын тэрийиэх иннинэ арааһы кинигини ааҕыаххын наадалаах буолуо. Саамай сөп. Хас биирдии киһи бэйэтин оттон холонуон баҕарар, атыылыыр, атыы эргиэн эйгэтигэр үлэлиэн баҕарар буллаҕына бу кинигэни маҥнай ааҕан, билсэн, сүбэлэри-амалары ылынан туһаныа дии саныыбын. Маны тен хобор бу кинигэттэн көрдөххө туох барыта харахтан хааланар диэн хоруйбут манна. Ону Это самое себеби. Сэгэтиэххэ ол курдуктан харах хаһан да албыннаабат бу дууһа сиэркилэтэ диэн манна ыйбыт онуттан дьэ хайа баҕар киһиэхэ атыылыа иннинэ тубун нууччалар урдубут кинигэ дьэһин тута тута бастыы хатыы аны хайа баҕар киһиэхэ атыылыа иннинэ хараҕар көр диэбит. Оны кырдьыктыы көрөр кэпсии тураргын дакаастаа диэн бу биһиэхэ Чуйбатык Алена Шкулепова Хас биирдии даҕаны бастакы да тылыттан иһин итэҕэтиилээхтик киһи суруйбут диэн оттон сэҥээрэр. Холобур, билиҥҥи кэмҥэ араас уйулҕалаах киһи атыылаһар буоллаа дии. Онон ханнык баҕарар күчүмэҕэй ыстамньыта суох балаһыанньаттан тахсара эмиэ сүбэлиир. Сөп. Онтон кырдьык даҕаны бу Саха сиригэр атыыга эргиэҥҥэ бу аналлаах литература аҕыйах да буолуо дии. Бу республикабытыгар атыыга сыһыаннаах маҥнайгы кинигэ буолар. Оннооҕор маҥнайгы кинигэ диэн. Ата бу бичик маҕаһыыннартан ата барытыттан баран ылыахха сөп буламана. Улуустарга эн бар бу. Бу о продаже с любовью улуустарга тарҕаммыта, онтон бу утатыы бу күннэргэ эрэ таҕыста. Онон бу күннэргэ улуустарга тарҕаныа дии саныыбыт. Сөп. Варвара эйиэхэ бу кэлэн биһиэхэ саҥа кинигэлэр туһунан кэпсээбиккэр махтал. Дьэ күнүҥ ситиһиилээх буоллуҥ, өссө даҕаны саҥа кинигэлэр тахса турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Барҕа махтал буоллун. Туона нэһирэддээн бу айар кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ барыларыгар ситиһиини баҕарабыт, оннуттан ситиһиилээх күн эйиэхэ баҕарабыт. Кып-кылгас рекламанай тохтобул кэнниттэн биһиги хайаатар даҕаны эһини кытта көрсүөхпүт. Көрсүөхпүт. Бу утатыы диэн кинигэни туппутчаттан утатан олорор буоллахытына, оруобуна билигин чэйбитин куттар кэмик кэллэ. Ноутбуктарга 20 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Респект, Дьокуускай, Ленин проспегын 36-та. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Даже самый простой отдых на диване может быть особенно приятным и выгодным, если вы это делаете на новом диване «Арго». Всего за 16 990. Азбука мебели. Больше, чем мебель. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнү кытта тэҥҥэ сиэттиһэн бу күҥүтүн салгыыр эбит буоллаххытына эһиги саамай дьоллооххут диэн биһиги этэбит уонна биирибитин салгыы ыытабыт. Онугуттан билигин оттон тымныы күннэр дьыллар тураллар маныхаттан искитигэр итиитэ киллэрэҥҥит күүстэ уохталанын диэн биһиги көрөөччүбүтүгэр баҕанаабын этэбит. Сахабыт телевидениета күннэтэ оттон хас сезон аайы саҥа биэриилэри айар, тутар, саҥа проекттары эһиэхэ көрдөрөр, көрдөрөр диэн этэбит. Дьэ, бу хас киэһэ ахсын Саха атынан Лондоҥҥа диэн бэрт сүрдээх интэриэһинэй бырайыак буола турар. Онтон сэҥээрэ көрбүт көрөр буолуохтааххыт күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ, Лондонтан бу Англияттан төрүттээх Англияттан сылдьар Никита дьэ кэлэн бу Саха сирин тыйыс тымныытыгар саамай тымныы полюһугар кыдьан хаха атын саха атынан Лондоҥҥа айаннатаары сылдьар эбит. Ону биһиэхэ WhatsApp нөмүрүтүгэр илдьитэ кэлэллэр. Ол курдук биһиэхэ мэҥэ хаҥас сыымаҕар хата арыы һылыйбыт. 52 градус тымныы диэн биһиги көрөөччүбүт. Үллэстэр бырааппын Владимир Дмитриевич Баишевы лучший газовик молодых диэн аат иҥэриллибитинэн эҕэрдэлиибин диэн кини илдьитин тиэрдэр. Үтүө сырдынан Усуйаан улууһун хаһааччы Хеленитигэр олорор эбээбитин, хос эбээбитин Евдокия Егоровна Слепцованы 101 сааһын томчуту буолбутунан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Наһаа чуйаасти. Евдокия Егоровнаны биһи эмиэ эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, ыарыы алласпатын өссө да өр сылларга тэҥҥэ олордун. Эҕэрдэни кытары сиэннэрэ Пелагея, Леня, хос сиэннэрэ Ярик, Севастьян Левиннэр бүгүн хастарда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Өссө дьиттэр баал окуру тапталаах күндү балтыбытын Александра Николаевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр, айар талааҥҥар өссө үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-хоргуну ыраламмыт баҕа санаалар ханаан хайаан да туоллун. Биһиги Чурапчыттан, Халаматтан, Дьокуускайтан эдьиийдэриҥ, Мэҥэ Хаҥаластан, Дьокуускайтан балтыларыҥ эйигин наһаа таптыыбыт, ырылаччы ыллыыбыт диэн сайын бары бииргэ буолуохпут диэн олус үчүгэйдик тиэрдэллэр. Дьэ ити курдук салгыы күн-дьыл туругун билсиэххэйиҥ. Хайдах эбитий бүгүн күммүт дьылбыт туруга уонна температурабыт хайдаҕый? Ону Михаил билиһиннэриэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 45 градус тымныы, күнүһүн 37-49 градус тымныы. Илин эҥэр 38-55, күнүһүн 37-46, соҕуруу улуустарга сарсыарда өттүгэр 25-30, күнүһүн 24-27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 46-48, күнүһүн 43-44 градус тымныы, Өлөөн тардыытынан сарсыарда өттүгэр 42-55, күнүһүн 41-51, арҕаа 39-47, күнүһүн 34-45, Халыман дьигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 34-6, күнүһүн 34-5, Дьааҥы улуустарыгар 39-41, күнүс 35-38, хотугуларга улуустарга 31-55, күнүһүн 35-13 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 50 градус тымныы, салгын баттааһына 755 мм тэннэстэ. Күнүс ата куораппытыгар туманнаах, кыра тыаллаах. Күнүскү температура 45, 47 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күн бэҕэһээ бу Алдаҥҥа үс чаас 44 мүнүүтэҕэ Ыллымах нэһилиэгиттэн хотугулуу илин 16 километригэр сир хамсааһына бэлиэтэнэ диэн эппиттэрэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрбитэ. Сир хамсааһына 15 километр дириҥҥэ таҕыста, 5 балл күүстээх буолла диэн оттон бу бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу иһитиннэрии киирбитэ. Дьэ кырдьыктаах да сир хамсааһына Ахайрыгар даҕаны бэлиэтэнэр. даҕаны бэлиэтэнэр эбит диэн. бу сабаҕалыыллар, эдэллэр. Оннук ха. Ото биһиэхэ WhatsApp нүмергэ илдьитэ кэллэр, оттон көрөөччүбүт тиэрдиэхтэрин баҕаларын биһиэттэн эмиэ тиэрдиэх тустаахпыт. Күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Андреева Александра Самсоновнаны 65 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйгүнэн, Айыы иһигэр үктэммит алгыстаах күҥүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Күндү киһибитэ кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар бар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт диэн эйиэхэ эҕэрдэрин тиэрдэллэр. Үтүө сырдынан көмүс сиэммит Костик Бурнашов бэҕэһээ да буоллар биир сааһынан ититик истиник эҕэрдэлиибит дииллэр. Доруобай буоллун, дьоллоох оҕо сааһа баҕарабыт. Эбээтэ, эһээтэ, барай махтар Бурнашовтар Таатта паайаҕытыттан бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Уоннаттан бу эмиэ биир илдьи көтөн кэллэ. Ол курдук күндү кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэнньэтин олохтооҕун Санников Максим Семеновиһы 50 сааскын томточчу туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу диэн күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ. Бэйэҕит истиҥ эҕэрдэлэргитин тиэрдиэххитин баҕар эбит буоллаххытына, истиҥ илдьит диэн биэрии баар биһиэхэ. Онно эһиги бэйэҕит дьиэҕититтэн тахсыбакка онлайн нөҥүө эҕэрдэҕитин биэриэххитин сөп. Маныаха нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирдэххитинэ манна проект деген үһэттүү кнопкалаах. Оны бататахатына дьонно биһи проекты баратахан кэлэр, оны истиҥ илдьитин таллахатына эҕэрдэҕитин тутан биэриэххитин сөп. Салгыы республика сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Саха эрэ информационный биэрии хасырдааҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Россия регионнарын үс гыммыт бииригэр дьаҥ-дьаһах тумуу нуорманы куоһарбыта билиннэ. Ол курдук 32 субъекка уонна 12 киин куоракка ОРВИ орто көрдөрүүттэн таһынан барбыт, ол эрэн эпидемиологическай кирбиини куоһарбатах. Роспотребнадзорга бэлиэтээбиттэринэн дойду олохтоохторун 99 эрэ бырыһыана ОРВИ утары быһыыны ылбыт. Ол эбэтэр 66 мөлүйүөн кэриҥэ киһи. Коронавирус утары охсуһар медиктар бу сылга пенсияҕа эрдэ тахсыахтарын сөп буолуо. Бу туһунан Федерация Сэбиэтин социальнай политикаҕа комитетин председателин солбуйааччы Татьяна Кусайка иһитиннэрдэ. Билигин коронавирустаабыт дьону кытта үлэлэһии биир ыйа үс ый курдук ааҕыллар. Онон хас биирдии медик бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыыта хаттаан ааҕыллыаҕа диэн Татьяна Кусайка бэлиэтээтэ. Маны таһынан нүлүк халааттаах аанньаллар массыына атылаһалларыгар 375 тыһыынчаҕа диэри көмө харчы көрүллүө. Итини сэргэ стажтарыттан көрөн олорор дьиэлэрин приватизациялыахтарын сөп буолуо. Бу программа билигин эригиэн таһымыгар үлэлиир, ол эрэн дьон сэҥээриитэ олус улахан. Дойду олохтоохторо пенсия табыгастаах кээмэйин 45 аҥаар тыһыынча холкуобай диэн сыаналаатылар. Бу Россияҕа олохтоммут орто пенсияттан үс төгүл улахан. Бочуоттаах сынньалаҥҥа чугас кэмҥэ тахсыахтаах Тёрдон биэстэриттэн алта оннарыгар диэри саастаах дьон анал ыйытыктарга хоруйдаатылар. Ол түмүгүнэн 98 бырыһыаннара пенсияҕа таҕыстахтарына дьиэлээх-уоттаах буолуохтарын, 97 бырыһыана хаачыстыбалаах медицинскэй өҥө баар буоларын, 96 бырыһыаннара дьиэҕэ эрэ буолбакка, кафеларга, рестораннарга аһыахтарын баҕараллар. Эмиэ оччо дьон булгуччу бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран спордунан дьарыктанар кыахтаах буолуон, онтон 95% театрдарга, быыстапкаларга сылдьыан баҕарарын биллэрдэ. Доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтэ федеральнай таһымҥа балыыһалар үлэлэрин бэрээдэгин уларытта. Бу саҥардыылар медицинскэй тэрилтэ үлэһиттэригэр эрэ буолбакка, пациеннарга эмиэ сыһыннаах. Ол курдук мантан инньэ офтальмологическай салааларга оптометрия уонна хараҕы коррекциялыыр анал кабинеттар баар буолуохтара. Манна мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо ачыкыны уонна линзаны талан биэриэхтэрэ. Өссө биир ураты оҕо күүтэр ийэлэргэ сыһыаннаах, ол курдук булгуччулаах үс УЗИ оннугар 11-ис, 14-үс уонна 19 21-ис нэдиэлэлэригэр аны икки УЗИ оҥоһуллар буолуо. Гинекологка биэстэн, стоматологка бииртэн элбэҕэ суох көрдөрүөххэ сөп. Онтон отоларинголог бырааска олох да сылдьыа суохха сөп буолуо. Саха сиригэр банк картатынан төлөһүү ааспыт сылга 22 бырыһыанынан үрдээтэ. Бу туһунан Центробанк Уһук Илиннээҕи управлениетын регионнааҕы национальнай баана иһитиннэрэр. Ол курдук 9 ый устата уопсайа 119 мөлүйүөн картанан төлөһүү баран 271 миллиард солкуобай бараммыт. Пандемиянан сибээстээн республика олохтоохторо интернетынан атылаһаллара 5 төгүл, картанан төлөһөр суумалара 7 төгүл үрдээбит диэн иһитиннэриигэ суруллар. Мантан 95 бырыһыана табаар атыылаһарга уонна араас өҥөнү төлөһөргө бараммыт. Хаҥалас улууһа туризм сайдыытыгар биир саамай кэскиллээх улууһунан буолар. Ааспыт сылга Саха эрэ туристско-рекреационнай кластердар конкурстарыгар кыттан финалга киирбитэ. Бу Хаҥалас улууһун туристическай кыаҕын олоххо киллэрэн саҕалыырга көмөлөспүтэ, тустаах үлэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай кластеры чааһынай инвестордары, предпринимателлэри кытта түмэр. Кластер тэрийээччилэрэ инникитин Хаҥалас улууһа ДМБР-ны биллиилээх оҥоруохтаахтар, инфраструктураны тэрийэн, Саха сириттэн эрэ буолбакка, дойду араас регионнарыттан туристар кэлэллэрин хааччыйыахтаахтар. Хасырдааҥы хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук биһиги биирдэлээхтэрбитигэр махтал, хассыардаайыттан сонунтан саҕалаатаххытына эһиги элбэҕи билиэххит, көрүөххүт. Маныхаттан өрүү биһи ханаабыт кытары бииргэ буолан диэн көрөөччүбүтүн барытын кытынабыт. Онтон хайа да хонуну эһиэхэ сойуппакка биһиги информацияны улуспабыт хайаан даҕаны тиэрдиэҕэ. Саха телевидениетыгар оттон өрүү бу көрөөччүлэр Үрдэл национальнай бириэмийэни олус кэтэһэллэр. Бу Саха араадьыйата уонна Саха телевидениета биир кэлиминэн сомоҕолоон ыытар проекттарын оттон дьэ саҕалаатыгыт саҕалаатыбыт. Онно хас кыттааччы киирдэ? Отто бу бастакы куоластааһыҥа мин хыспаппылахпын тоҕус ырыа талылынна. Маннаттан ырыалары талар булахтара дьонон сыл устата тэтим сахараадьытыгар үгүстүк ылламмыт, тыаһаабыт саамай хит ырыалары бу 2021 сүүрбэ сылга киирбит бастыҥ ырыалартан талылланнар, дьэ бу тоҕус бастакы кандидаттары биһигиттэн хайы-үйэ ааспыт өрөбүлгэ көрөн аһарбыппыт. Маныаха дьэ билигин Тэтим радио инстаграмыгар билигин куоластааһын буола турар. Онтон түбүгэ хаһан биллэрий? Ата айта диэн интерактивный туох эн буолуохтаатын дьэ. Наһаа жөтө кэпсиигин диэтон бартын Ото куоластаһан дьэ бииртэн биир ити курдук биһири ырыалары дьэ билсэн иһиэхпит. Маннаттан финала ол курдук дьэ бу кыайыылаахтарга үрдэл бириэмийэтин туттарыы кулун тутар ахсыс күнүгэр Юрий Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинигэр ыытыллыаҕа. Дьэ, ити курдук салгыы сюжеты көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэргэ бу күн үгүһү эрэннэрэр, санаабытыҥ барыта сатанан иһэ сөптөөх быһаарыныылары ылыныаҥ. Эбии үөрэнэргэ, билигин хаҥатарга табыгастаах күн. Күн икки саҥарыгар болҕомтоҕун чугас дьоҥҥор туһаай. Оҕус бэлиэлээхтэргэ күннээҕи соруктаргын эҥкилэ суох толоруоҥ. Бу күн дьылабый көрсүһүүлэри, кэпсэтиилэри ыыт, докумуон үлэтинэн дьарыктан диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьон саҥатыгар улаханнык кыһаллыма. Игирэлэр, дьону кытта түргэнник биир тылы булаҕын, онон дьылы-куолу табыллыа, табыгастаах, барыстаах кэпсэтиилэр күүтэллэр. Дьон болҕомтотун тардаҕын, дьоҕургун бэлиэтии көрүөхтэрэ. Араак бэлиэлээхтэр көстөр кыһалҕалары дөбөҥнүк быһаарыаҥ, ыраах дьоҥҥуттан үтүө сонун кэлиэ. Тус олоҕуҥ улахан боппуруостарыгар хоруйу булуоҥ. Хахай бэлиэлээхтэр тиэтэллээх быһаарыыны ылынартан туттун үчүгэйдик толкуйдууруҥ ирдэнэр. Бас-көс киһи көмөтө наада буолуо, айаҥҥа турунааччылары ситиһии күүтэр. Кыыс бэлиэлээхтэр олус айманар сатаммат, көстөр кыһалҕалары чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Сотору кэминэн барыта оннун булуо. Киэһэни сынньалаҥнык атаар, чугас доҕотторгор ыалдьыттаа, аралдьый. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ бу күн саамай уустук боппуруостар быһаарыллыахтара. Туруорбут сыалгын ситиһиэҥ, былааннарыҥ олоххо киириэхтэрэ. Скорпион бэлиэлээхтэргэ дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буол диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Кыраайы кыыһырыма, алҕастары бырастыы гына үөрэн. Аймахтаргын кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп, айар үлэннэн дьарыктан, дууһалыын сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр улахан харчыны эргиппэтиҥ ордук, дьон тылын уйбат турукка киириэххин сөп. Ааһан хаалбыты аһыйан баран олорума. Чубуку бэлиэлээхтэргэ саҥа сибээстэри олохтуурга табыгастаах күн, эн ураты толкуйгун сэҥээриэхтэрэ, тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр ис санааҕынан сирдэт, оччоҕо сөптөөх быһаарыыны ылыныаҥ, табыгастаах дьайыылары оҥоруон, урукку сыһыаннары сөргүтүөҥ. Балыктар олус үчүгэй, элбэҕи эрэннэрэр күн күүтэр, барыта эн баҕаҥ хоту буолуо, ыраас таптал күөдьүйүө. Үрдэл 2020 Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна араадьыйатыгар 2020 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бастакы бөлөххө киирдилэр. Күүт, Георгий Ушницкай. Суоккар соҕотох Ира Дускулова. умнубат инигин. Михаил Алексеев, Мичиллэй. Эн аттыгар сырдык күн сылааһа тохтобот. Сэгэрибин харыстым, дьоллум таптым. Эн эрэ аттыгар мин олоҕум чуҥкуйбат. Үҥкүүлүөххэ Михаил Кычкин. Кэргэммэр Амор. Эн, Милена Борисова. Туманы сурайан көһүнмэхэ сырдаттым тулагы. Барыма, Владимир Никифоров, Сайдам. Эн эрэ, Саргылана Степанова, Уоттаах. Сэгэрем, дылы эйэхэтэммин алып тахсанабын мин тердем. Ыытыма, Айина Сокольникова. Тапталым соҕар тулам қараңырар, күнүм табылбат, ахтаммын ыратым соға улабын куһаргар, хаһан да Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа! Ити курдук Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ олус элбэх саҥа ырыаһыт бөҕөтө кэлбит диэн мин бэлиэтээн көрдүм. Дьэ, оттон Дьэн кимиэ бэйэҕит куоластыҥ? Дьэ, мин хэкириэт. Кэйэн билэбин кимиэ куоластырбын. Сөбүлээбит ырыаҕыттыгар Тэтим радио Инстаграм аккаунугар киирэҥҥит, сүрэх баттыгыт, он эбиттэ. Э, баара хуоҕа диэн. Баара хуоҕа. Сөп. Дьити курдук оттон салгыы айанатан баран иһэбит. Биһиэхэ саха сатаабата суох диэн бүгүн эмиэ хайаан даҕаны буоларын курдук бэлэмнэн сылдьар Софья Наумова тахсар. Софья Наумова Софья түһэсэрданнан, Соня. Эске баргын. Үтүһэсэрдан. Михаил, Айта, приветтарыҥ, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Бу сарсыарда мин олус интэриэһинэй дьарык туһунан кэпсиэҕим. Ол курдук, түҥ былыр мыыла үөдүйэлигинэ дьон кумаҕанан суунар этилэр. Онтон Петр Первый салайар кэмигэр Россияҕа дьэ бу аан бастакы мыыла собуоттара арыллыбыттара уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ маннык мыыланы оргутар буолбуттара, оҥорор буолбуттара. Онтон билигин даҕаны бу дьарыгы өссө сөргүттүлэр. Биһиги кэрэ куоларбыт маннык интэриэһинэй дьарыгы баһылааннар, билигин биһиги дойдубутугар даҕаны мыыланы бэйэлиитинэн оҥорор буоллулар. Ол туһунан бүгүн саха сатаабатаҕа суох биэриигэ биһиги көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит, аҕыйах мүнүүтэнэн эфиргэ тахсыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буоллуҥ. Михаил Айта. Дьэ, Соня, олус интэриэһинэй чахчы олох туһалаах, чахчы даҕаны киһиттэн бу мыыланы оҥорон көрүөхпүн баҕарбытым ыраатта. Дьэ, кычыктааны бу Саха сиригэр даҕаны мыыланы оҥороллор эбит диэн сэҥээрэ көрүөххэ сөп. Онон тоҕус аҥаар чаастан хайаан даҕаны Софья Наумовалыын бииргэ буолаарыҥ, элбэҕи интэриэһинэйи билээриҥ диэн ыҥырабыт. Онугутта бу биэриттэн үгүс талааннаах дьон эмиэ билсиэххэ, маныхаттан дьэ бу сахатаабата бу биэригэ көрдөххүтүнэ, бу биэригэ кытта биллэн турар билбэккитин билиэххит. көрбөтөххүтүн көрүөххүт. Уонна тон бу күндү көрөөччүлэрбит эһиги туох эрэ талааннаах, айар дьоҕурдаах эбит буоллаххытына биһиэхэ Инстаграм сирэйбитигэр эбэтэр бу WhatsApp нүмербитигэр хайаан даҕаны хайаапката ыытаарыҥ, эһиэхэ биһиги уста тиийиэхпит диэн эрэннэрэбит. Тыы. Айтытын өйдөбүлгэр дьол диэн тугуй? Дьол диэн оттон бу кэлиҥҥи даҕаны сыллар сыллар сыл көрдөрбүтүнэн дьол диэн киһиэхэ мин санаабар доруобуйа. Бу киһи кытаанах уонна чэбдик доруобуйалаах буоллаҕына, киһи оттон дьоллоох олоҕу олорор дии саныыбын. Онтон көрөөччүлэрбит туох диэн саныылларый бу туһунан? Кэлэр сүрүөккэ көрүөхэй. Дьол диэн это киһи олоҕо буолар буо. Дьоно, сэргэтэ, тулалыыр эйгэтин табаарыстара, чугас дьоно барыта дьол. Эн дьоллооххун? Дьоллоохпун. Когда все здоровы. Спорка кыайдахпа дьол буолар. Дьоллооххун эн? Дьоллоох. Чугас дьоннорун доруобуйа доруобай буолаллара ким буолар дьол диэн мэһэйдиирбит. Бэйэҥ доруобай буолуоххун эмиэ дьол буолар быһыылаах. Үлэлиир киһиэхэ эмиэ дьол буолуо. Мин например үлэлээбэппин Онтон элбэх иэннээх буолаххына эмиэ дьол. Холобура мин түөрт сэннэн эмиэ олоробун билигин. Үлэлээбэппин да буолар дьоллоохпун. Оҕолордоохпун игин. Олоххо олохпор барыта баар дьоллоохпун диибин. Олох счастье, здоровье, семья. Дьол диэн бэйэҥ киһин, таптыыр киһин буолар диэн, уонна семья, бэйэн хайабыт оҕо иитэн таһааран. Дьоллооххун эн? Дьоллонон эрэбин, оҕолорунан оҕом дьарыахтаах. Кыыһым точнее тириэхтээх. Миханаур дьол диэн самый бастакы очередь тохпо. Оҕо, семья, продолжение рода. Анук тиханыбын. Именно лично для меня анук. Эн бэйэн дьоллооххун дуу? Дьоллоохпун. Дьэ, кырдьыктаҕына бу дьол диэн өйдөбүлү биһиги олохтоохторбут, көрөөччүлэрбит араастык толкуйдууллар эбит. Оннук оттон биһиэхэ дьиттэ кэлэллэр Степан Федорович төрөөбүт күҥүнэн 60 сааһын туолбутунан ититик истиник эҕэрдэлиибит дииллэр оҕолоро. Итиэннэ эмиэ бу көтөн кэллэ ол курдук бүгүн биһиги ансамбл халайааччыта култуура туйгуна Саха сирин биир баар суох кэрэ нарын куолаһа Ольга Хлопкова чөмчүүнэ 60 сааһын томточчу туолар. Кинини биһиги үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу Далбара ансамбл кыргыттара бу курдук дьэ Аны кыныахпын баҕарабын. чөмчүүнэҕэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук бэйэҕит дьиттэгитин салгы биһиэхэ ыытан иһээриҥ 8 94 279 22 62. Ото биһи дьэ билигин эмиэ ыалдьыппытын көрсөбүт студияҕа ол курдук бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыты кэллэ Россия мини история история паркатын быыстапкалыыр уонна экспозицияны кытары үлэҕэ исписэлииһэ Михаил Пономарев үтүө хастатынан. Үтүө хастатынан Михаил дьэ кырдьыктаҕына бу Россия мин историям парката иһинэн олус элбэх проектар бааллар дии. Эһиги олус интэриэһинэй бу сайыҥҥыттан саҕалаан проект толкуйдаабыккыт. Бу ас былыргы бу аһы-үөлү инструмент бу араас тэрил нөҥүө эһиги тиэрдэр эбиккит көрөөччүлэргэ. Ону баһаалыста бэйэҕит проекка туһунан кэпсээрэ. Антон бу хайын бу туох карантин хаалымтыр туох тим буолбута. Хайыҥа оҕолааҕар оһох буолбута. Буолан кэбистэхтэрэ диэн. Ол онно диэн туох музей летних рецептов диэн рубрика тахсыбыта. Именно хадах аан бастакы видеобут араһата бутуга спорт быһылаах. Буттара. Онно видео уота хата хаскалар это. Онтон тукарааччылар хайаан көрөн хаалаабыттара. Просмотр элбэх буолбута. Инстаграм стимигэр. Инстаграмҥа хаамай таххар билбит. Онтон видео хулуохха диэн буолбута. Онно бастакы мин кытты минна кыттыһан уһулбут видеом лепешка ставпыт. Онно лепешка стаахана, конечно, хаамай кыра чааһа буолан тахыбыт. Тоҕо этэргин хаам улаханын өрүн хаамай наадалааҕа туох интэриэһинэй туох бурдук биэбит оҥорбут. Суоруна таска. Ону көрөөччүлэр интэриэһиргээбиттэрэ. Онтон халкыы иккис видеобут уже туох буолбута. Балык астыыбыт диэн буолбута. Ну, баран маҕаһыынтан атлаһан ылан буотах. Бэйэбит тутан. Ону онно диэн бэйэбит туу оҥорбуппут. Ол туубутунан баран бастаан куорат таһыгар балыктыы сатааппыт, табыллыбатах, онтон озеро Щорс киирэн соботуппут. Ол хаамай оннук Өлбөх көрөөһүннээх видео буолбута, онтон хагалаан рубрика отуру барбыта. Алатыттан инник бурдугу хабыллыҥына бэйэҕит элийэҕит. Бэйэбит. Онтон балыктыахыт иннинэ бастаан туутун бэйэҕит оҥоробут. Туубут талахтан оҥорбуппут. Талахтан быһан корзина курдук хомуйан диэххэ. Ол эбэтэр эһиги бу көрөөччүлэри туохха ыҥыраҕытый? Бу тугу этэ сатыыгытый бу видеолар устаҥҥыт? Ото бастатан туран рецепт. Асастыкка хэптен. Сөргүтээһин. Аха, сөргүтээһин именно хадах сахалы астыр. Именно балыкпытын туохха үтэн буһарбыппыт. Хаҕа суокка, ол кэнниттэн ол лэппиэскэни мен хаҕа суокка көмөлөк оһоххо буһарбыппыт. Онтон онно халкааһыннара именно реконструкция рецептов диэн буолбут эти. Урукку рецепторы, хаха түҥ рецепторын. Сөргүтэ сатааһын, ол кэнниттэн өссө. Иккис салқааһымыт күһүҥҥү рецептэр диэн буолбутар, онно уже хара киэнэ буотах, именно хаха хэригэр олоро сылдьыбыт атын народтар киэнин эмиэ. Ато биир ол туох сордон тутаммыт баҕар таас кэмҥэ таас үйэтээҕи или бронза кэмигэр маннык буһарбыт буолуохтарын сөп диэн именно реконструкция оҥоротаахпыт. Той борга суулаан балык буһарбыппыт. Онтубут шөбөт талыллыбыта. Ол онно эмиэ күрчүөк оҥорпут. Онно видеобут хаама улахан сүрүҥэ ол реконструкция буолан тахсыбыта. Урукку булт тэриллэрин оҥорооһун. Ну, бүтэһик видеобут бу ая эмиэ улахан дьон көрбүтэ. Иртиһинэ буолан таҕыста. Ол хаама улахан интэриэһэ конечно, реконструкция буолар дии. Булт тэрилин оҥорооһун. Былыргы малахалы бүтэн. Дьону онон будан интэриэһиргээн көрөллөр эбит. Дьэ, ханныктар киирсэллэр эбит, ханнык тэриллэр бааллар эбиттэрий? Холобура, бу түҥ былыргы аһын сөргүтэн астыырга аналлаах. Ата бу билигин хаамы мин санаабар ыарахан диэн бүтэһик кимиэхэ уһуллубут видеоларым буолаллар. Бастаан охсаан оҥоро охсаабыт таллаахтаабатаҕа. Тостон хаалбыт тардар кэммэр. Именно урукку бу нчала коллекторинина хаддах охсаабаар эбитий диэн оҥоро сатаабыт. Охсаатын онтубутун клей буһаран балыктан ол клейбитинэн клейдаан төбүт табыллыбатаҕа. Сыһаҕын буппутун билбиппит, туохтан сыһа буолан тостубутун. Онтон иккиспитин арый тэпситэн диэн ая. Тэпчэки диэн ааппыт даҕаны наоборот аябыт. Хаамы ыарахан буолан таҕыста. Тоҕо этэргин хадах иитэрин билбэт этибит. Ону дьонтон ыйыталаһан раз книга ааҕан хайаан хата туох ойтон Прокопий Романович көмөлөһөн. Кыдьыктаҕына реконструктор көмөлөһөн. Интэриэһинэй бырайыак эбит. Оннотон айаны дьэ хайдах оҥороллор эбитий былыргы сахалар. Хин биир бартын көрдөххө че бу литератураны даҕаны түмэлгэ да сылдьан көрбүккүт буолуо. Онтон ая бэйэтэ бэйэтинэн боростуой этэ. Мин урут уруккаттан, конечно, көрбүтүм музейдарга. Бэйэм үөрэҕим историк билигин. Урут археолог этим. Ол онтон биир онно онно көрөр этим музейдарга музей айы баар. Краеведческий музейга, любой музейга бар. Ол онно көрөн-көрөн токканы улахан аҥаарача хандах иитэрин көрдөрбөттөр эбит. Интернекка биир видео көрүппүт, онтуйбут эмиэ сыыһа иитээһин эбит диэн буолбута. Онтон биир баҕар сыыһа көрбүт буолуо. Ону игин араастаан боруобалаан проб методом проб ошибок диэн тахсыбыппыт. Онтон бүтэһигэр ол чоропчу оскуола оҕолорун видеоларын ыыппытта Прокопий Романович. Ол онно көрөн хаддах иитэрин. Билин билин бу Инстаграм ситимигэр киирэн бу эһиги музейгыт аккаунтугар киирэн көрүөххэ. Көрүөххэ хэп. Ол видеолар бааллар. Оны Ютубка эмиэ тахаллар. Олус интэриэһинэй видеолары да мин күн бэҕэһээ көрбүтүм. Дьэ кырдьык даҕаны бу саха лэппиэскэтин, бу бурдугу мэһийэн, хаамай олох бартын бурдугу мэһийэн бу дьэ үтэн хиэн, бартын дьэ балыгы үтэн хиэн олус интэриэһинэй этэ. Ата хаамай үчүгэй, онно бэйэбит сиэн көрөбүт, онно киһи туох диэххэ хэби. Кэтэспэтэҕэ буолар, той тэргин бу хадда хара буспут балык амтана мөлтөх буос буолуо диэтэххэ даҕаны үчүгэй буолтаххар эбит. Эн биир амтаннаах. Амтаннаах үчүгэй, минньигэс ханаҕара. Аха, онтон дьэ бу Россия мин историям диэн бу түмэлгэ эһиги туох үлэлэри, туох выставкалары билигин көрдөрө тураҕытый? Саҥа выставкалар диэн билигин Сахалин остров диэн выставката буолар, буола турар. Сөп улахан выставкалар ырылаара тураллар, это, конечно. Ну, арылыытын кэннэ точно этэрим буолуо, той этэрим билигин пока улаханнык билбэттэр. Дьэ, отон Инникитин Михаил өссө туох былааннар баалар ити инник бэйэ оҥорон көрөн астыыр? Оттон халкы ырцыбыти ас астаһаммытын халкы былааннаахпыт. Хаха кухнятын уонна бу саха сиригэр олоро сылдьар билиҥҥи атын норуоттар киэннэрин эмиэ халкы уһулабыт диэн. Ону билигин уже туох эрэ интэриэһинэй оҕус рецептэр. Боростуой рецепт батах, тиэҕэс тыкка киһи да дастыыр батах туох эрэ рецепт көрдөһүтүбүт. Бэйэҥ ыытааччы быһыытынан сылдьаҕын дии? Бэйэм ыытааччы уонна барытын оҥорон. Нууччалыы тылынан барар. Аха. Онтон охват улахан буолун диэн. Ханнык ырысыабы дьэ бэйэҥ сөбүлээтиҥ сэҥээрдиҥ? Хаамай сөбүлээбит рецебим диэн сордоҥ. Сордоҥ Той борго бу суулана сылдьар. Ата хаамай уһун рецепт буолара буолуо, ону диэн хата хамас улуһугар ити биирэн нарат түөр бар сылдьыппыт. Ленский стол бу тиһэ сылдьыппыт. Хордоҥ тутаарбыт. Онно диэн туох муос күрчэх оҥорпут именно ол таас үйэтээҕи археологическай находкалар үөрэтэммит. Таһаам интэриэһинэй рецепт. Онтон бүтэһик рецептэр бу охсаа уонна туох айан оҥорооһуннаах эмиэ үлэтэ элбэх буолан мен интэриэһинэй оҕус буолла. Бастакым бэйэбэр бастакыбын боруобалаан көрбүтүм. Охсаа оҥорору уонна айан оҥорору. Тайаны вообще бастакыбын хадах иитэрин биллэҕим дьисе. Онно көрөр этим просто иитэ хатаабыппыт хаһан даҕаны табыллыбатаҕа. Бу билигин. Дьаһатанна. Дьаһатанна, ха. Онтон ити кудук айаны иитиэн баалаахтарыттан дьэ аны ииттен иитэхтэрин Ата айаны это иитэр наһаа туга хоох буолуо. Тыаға билигин. Хатах тиэхэ Наада хоох буолуо диигитэ. Безопасность түгэр. Бэйэн көрбөт буоллаҕын дии. Уже иитиллэн турар, аны киһи түгэн хаалыан хэпигин. Онник диэн вопроста как раз кэлбиттэрэ. Тухха хэпта хоох дүйген хоох буолар то. Куттал диир. Өтөргүн этиэм этэ булчуттар урут атын булчут территорията булту хирер килбэттэр этэ Ол онтон биирдэстэрэ диэн тоҕоннук баар буолбута диэбэтэххэ туох айа иитиллэн турар. Биир эрэ ботох, онтон тахха баҕар сүүс да булан хөп. Билигин ким хана турарын билбэт буллаан дии. Онтон дьэ холобура бу Инстаграм бэһитимин нөҥүө көрдөхөтүнэ көрөөччүлэргит атын регионнартан иин бааллар да интириэһиргииллэр да? Туох ати бэйбит музейдарбыт киэннэринэн киириэхтэрин көрүөхтэрин сөп. Көрөллөр быһылаах түснэтэргэ, хуох ютубка көрөллөр. Атугунаттан ханааларын дүллэстэр буолуохтаахтар. Аны маны боруобалаан көрүү диэн. Аллара комментарийдарга хоруйаллар. Кинилэргэ интэриэһинэй буоллаҕа дьэ. Кинилэргэ интэриэһинэй буолан рекомендациялар им бар буолар. Хаманнык оҥоруоххутун сөп. Маннык сыһа кымы буолуоххутун сөп диэн хаамай биһиэхэ арлааҕа буолуо. Дьоннор көннөрөн биэрэллэр инар дындыгар. Михаил бүгүн хастыт биһиэкэлэм ыалдьыттаабыккар махтал онуттан бу үлэҕит бэрт ситиһиилээхтик өссө элбэх ситиһиилэри эһиэхэ аҕалыахтын онуттан тугудук айар үлэҕит олох уостубакка саҥаттан саҥаны солону таһаара тураргытыгар баҕарабыт. Сөп махтал үтүө күнү баҕарабыт. Биһиэхэ манаттан били дьол диэн тугуй диэн ити опрос таҕыста дии маны көрөөччүбүт санааларын үллэстибиттэрэ манныттан биһиэхэ WhatsApp нөҥүө суруйаллар. Миэхэ дьол диэн доруобуйа. Аамай хүрүнэ доруобуйа ол эрэ баар буоллаҕына дьоллоохпун диибин диэбит. Биир көрөөччү мантан суруйар дьол диэн миэхэ дьиэ, ойох уонна ланкрузер диэн. Оксе. Отон кычыктааны киһи дьол диэн араастаан токуйдур буллаа дии, араастаан ылынар. Оннугуттан ким дьоҥҥо араас буллаа дии. Уонна тыман илдьиккэлэр кэргэммин Татьянаны Аанньалын күннэн эҕэрдэлиибин, күүскэ да күүскэ таптыыбын, һыллыыбын, баҕарабын сахал мааһын курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри таптыыр, ахтар кэргэниҥ диэн эйиэхэ биир диэннэр. Дьэ, биһиги түбүктүүр биримэбит тиийэн кэллэ. Биһини кытта бииргэ бүгүн буолбуккутугар махтал. Эһиэхэ тон элбэх илдьити, элбэх бу информацияны тиэрдибиппит буолуо диэн эрэнэбит. Среда айыттан кэлэр средаҕа көрсүөхпүт. Михаил Сергеев уонна Айта Константинова бүгүҥҥү биэриини ыыттылар. Реклама тохтобул кэнниттэн саха хатаабата суох диэн биэриини Софья Новованы кытары көрөөрүҥ. Этэҥҥэ буолун. Тумустаан турары туус маҥан хайаҕа Чуумпу түүн чугаһаата, кэридиис кэтит хайаҕа хараҥа түүн халыйда, сутаабыт бөрө табаны баттаары улуйан уйулаата. В клинике Амурмед выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двухместных палатах повышенной комфортности с культивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315 500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Дорооболоруҥ, күөх экраны көрөр биир дойдулаахтарбыт эфирга талааннаах, мындыр толкуйдаах дьону сырдатар саха сатаабатаҕа суох таһаарыы. Бүгүҥҥү биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Түҥ былыр мыыла үөдүйэлигинэ дьон-сэргэ кумаҕанан суунар эбит. Онтон сайдыы баран истэҕин ахсын тууһунан, үүнээйи туоҕун үүнээйини суурайан уонна бу туһунан суунар буолан киирэн барбыттара. Онтон Россияҕа Петр I салайан олорор кэмигэр мыыла собуоттара тутуллубуттара хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ мыыланы оҥорор буолан киирэн барбыттара. Онтон дьэ бу сайдыы баран истэҕин ахсын мыыла көрүҥэ элбээн киирэн барбыта. Онтон билигин дьэ бу биһиги да дойдубутугар мыыланы сатаан оҥорор кыргыттар баар буоллулар диэххэ сөп. Бу сарсыарда мин ыалдьыттыы кэллим. Аҕыс балыс кыргыттарга Людмила, Надежда Давыдоваларга. Кинилэр бу сарсыарда биһиэхэ мыыла оҥоһуллуутун, мыыланы туохтан оҥоруохха сөбүн туһунан сырдатыахтара, кэпсэтиэхтэрэ. Кэпсиэхтэрэ. Онон биһиги кытары бииргэ буолуҥ, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн кыргыттар. Дьэрэ бу сырда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан ханнык мыыланы оҥорон көрдөрүөхпүтүй? Билигин буллаана биһи гипоаллергенный мыыланы оҥоруохпут. Самый часто заказтанар сорттук буолар. Самый простой рецепт. Ары надо, щелочь надо, уу надо. Онно бүттэ. Эфирное масло ең куппаппыт. Түргэнник оҥоһуллар холодный методынан оҥоруохпут. Сепче Людмила Антонжа бу кэпсэтиибитигэр киирдэхпитинэ мыыланы оҥорор дьарыкка эһиги хаһан үктэммиккитий уонна дьэ бу мыыланы оҥоруу эһигини тугунан умсугутта? Онтон биһи бу мыыланы былырыыҥҥыттан оҥоробут, иккитинчи үрбэ ылбыт эһигиттэн. Туох умсугутта диэтэххэ улаана бу Арктика хербария мыыланы, осы натуральный мыыланы мин туттубутум икки сыл буолла. Гель для душа я атласпаппын. Вот, оно былырыын былаана бу тохторум атыылаһар дьонум былаана сабабыт. Ити Иван Петрович Троев проега эрдэттэн кини оҥорор 2016 сылтан быһа мин кини хаамай бастакы атыылаһааччыта буолабын бу мыыланы. Аха, ону бу былырыын сыл бүтэһигэр кэлэн хабыллабыт диэбитэ. Ону сабыллабыт диэбитэр хайдах хайдах бу маннык үчүй уну дальше тугунан хуном диэн вопрос. Ол иһин былаана толкуй киирбитэ биһиэхэ Людалыын бу маны ылан хайыахха сөп диэн буду натуральный составтаах хайдах бу үчүгэй баай продукт күн сириттэн баран хаалай диэн тема темалаах ол иһин инник хаҕалаабыппыт атын дьоннор диэн эмиэ туттан көрүөхтэрин баҕарбыппыт олус үчүгэй мыыла Сөп. Дьэ бу сарсыарда биһиги мыыла оҥоробут сөп. Ону ханнык материаллар наадаларый бу мыыла оҥоһуллан тахсарыгар? Мыыла оҥорорго тухтааны ыарахан специальное оборудование наада оһох көргүт барыта боростуой. Элбэх ыалга бар мыллар. Буоллаана плитка, эбэтэр микроволновка да бассар. Ыйааһын наада, погружной блендер наада, термометрдар наадалар онно. Онно иһит хомуос. Да. Биһи бастаан щелочпытын растворяйдыбыт, биһи хайаабыппыт, ледяной баня уурабыт, сойутарга. Онна улаана арыыларбытын бэлэмниибит, ыйааһынныыбыт, онна уулларабыт. Билигин булаана оливковай арыыны сокотохпут. Ну, манна холобура икки арыы бар. Манна улаана кокосовай бар, аха, онна пальмовай арыы бар. Так, рецептурабытынан оливковое масло биһиэхэ 304 грамм надо. Маны мыылан оҥорорбутар эбэһээт бартын дьэ ыйааһыннаан, суоттаан таһаарар буоллахпыт дии. Интернетка элбэх баай мыльнай калькулятордар бааллар, онно барытын суоттаан бэлэмниэххэ наада. Пенность, твердость, пенообразование, ити свойстволара барыта тахыахтаах мыылаҕа. Хас биирдии арыыга бэйэтигэр коэффициент омыления диэн баар. Ол булаана тугу көрдөрөр? Холобура, 100 грамм оливковай арыыга реакция барарын курдукуна хас грамм щелочь наадатын көрдөрөр. Онон барынан суоттаан биһи ыйааһынан хайаатыбыт болурдук. Онно манна хас грамм арыы бар диэтигит? 170 грамм кокосовай, 170 пальмовай, онно билигин 304 грамм оливковай кутаппыт. Бытара. Людмила Антон дьэ бу хорох материалларгытын эһиги хантан ылаҕытый? Биһи материалларбытын үксүн Москваттан заказтаан аҕалтарабыт. Атта хороҕун булаана туохтан интернеттан кэлэр, ханнык эрэ материал. Ата бу үксүн сүрүннээн пальмовай, кокосовай арыыларбытын туохтан аҕалтарабыт Москваттан аһаа. Бу ити эфирнай туохтары туттааччыбыт, итиннигитигэр тураллар. Ини булаана мантан аптекаттан ылабыт. Холобур, Дьокуускайга тох баарынан аһаа ити аромат биэрэр холобура туох эфирнай арыылары. Ото бэйэҕит дьэ бу манна наһаа элбэх химия буоллаҕа дьи. Барытын билиэххэ наада, көрүөххэ наада, грамыгар тиийэ соттуохха наада. Бэйэҕит химик идэлээххит тутуох идэлээх кыргыттар буолаҕытый? Мин буллаана идэбинэн провизор-аналитикпын. Иккис үөрэҕим врач-лаборант, билигин лаборатория үлэлиһи дьон. Очень чугас буоллаан дии. Ага, реакция омыленияны университетпытыгар барбыппыт. Химияны билэр этим эрдэтин. Дьэрэ ыйааһыннаатыбыт, онтон халгы. Ыйааһыннаатыбыт. Билигин буоллаана тохпутун щелочпут температуратын биреккелеппит. Щелочь, онна арыы икки ардытыгар уратылара 10 градустан улахан буолуохтаах. Ити туох реакция условията тутуһуллуохтаах. Онтон дьэ бу бачча элбэх туохтан төһө элбэх мыыланы оҥорон таһаарыахпытый? Мыльный калькуляторга эрдэттэн суоттуубут. Төһө килограмм мыыла ылыаххын баарааннай дааны оччо арыыны ылаҕын диэн эмиэ мыльный калькулятор бартын еще баайты көрдөрөн биэрэр. Биһи улаана суоттуурбутугар 1 килограмм арыыны мыыланы таһаарыахпыт диэн суоттаан аҕалбыппыт ыйааһыннаан. Формабыт 1 килограмм ылсар. Дьон төһө интириэһиргиирий бу мыыла оҥороргутун? Дьонноргу, төрөппүттэргит эҥин төһө интириэһиргииллэрий? Төрөппүттэр битиэр биэрбиппит аһаа туттубуттара, онну сөбүлээбиттэрэ аҕай. Онно өссө заказтаабыттара. Ата киһини бу мыыла ханнык туоҕа ордук ырааһырдар эбитий хастааба? Ханнык состава да. Биһи барытын ити мыыла туох самай сүрүн сыала очищение ырастыыр буолар була ди. Ол иһин биһи мыылаларбытын барытын ол туохха сыалга хайаан рецептуратын билимнээн беребит. Бары мыылалар үчүгдүк ырастыыллар, онно хатырдыбаттар. Ага, то мыыла хаамай туох свойство диэн хатардыһыктаах киһи кожатын. Били холобура эти промышленный фабричный мыыла кэнтэн киһи илитин хатар ди хайа барар, өссө тем более псориазтаах, тохтаах ыарылаах, ини кожа ыарылаах дьоннор канаха куһаан, оннук туох быыла, гель для душ, наһаа приторный сыттаах буолар, холор биһиэнэ 100% бартан натуральный, бу кыргы курдук, уонна кырдык холобура эфирное масло ары эбэн беребит холобура сыттарын курдук гына. Бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар сөп, туох дииллэр, холобур биһиги мыылабыт ордон хаалар дииллэр сөп. Онтон ону ууллара маннык мыыланы оҥоруохха сөп дуо диэн ыйыталлар. Биһи мыылабытын да. Отон мыылалары ордон хаалар эбит дьиэлэригэр сөп. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ мыыла тобоҕо хаалан хаалар дьи. Ону ууллараммыт мыыла оҥоруохха сөп дуо диэн ыйыталлар. Оҥордоххо оҥороллор гынан баран билиҥҥи бириэмэҕэ заводской мыылаларга наһаа элбэх лишний добавкалар баар буолаллар. Туохтар заводской генилэр кинилэр буллаана технологияларыгар буллаана уратыта диэн тугу уутун онно глицеринин извлекайдыыллар. Ол иһин кинилэргэ избыток щелочи баар буолар, ол онон хатардаллар. Оҥордоххо оҥоруохха сөп гынан баран биһи ол кинилэр составтарын хайдахтааны билбэт буоллахпыт дии. Ол иһин бу мыловарение реакциятын барытын хатаан контролируйдаабаккыт. Барытын бэйэҕит билиэхтээххит. Туох киирэрин, туох туохтун реакцияларын билиэххэ наада. Ну, холобура, инник вопроска еще ба интересный вопрос те, би эпитем жамаған холобура гель душ атласпаппыт те. Бу өсө экологичный биопродукт ылаҕын, холобура, суунаҕын, эккин уонна илиигин манан хуннаҕын бүттэ. Онно ол кэнниттэн итинник упаковкалары да тохтор ылаҥын ханна да бараҕарга толкуйга түспэккин. Бэйэтэ бүтэн хаалар. Дьоҥҥо хайдах ордон хаалар эбит ол. Тинтирини. Аха, тежелерге ордон хаалбыт. Аха. Сен онто биир көрөөччүбүт ыйтар бу шела хас бырыһаннааҕы туттаҕытай диэбит. Щелочь буллаана биһиэхэ в сухом виде бар. Туохха уллаана реакцияҕа в основном 33 бырыһыаннаах щелочь оҥоробут. Калькуляторга эмиэ барыта суоттанан биэрэр, бэйэбит хаһан даҕаны суоттаабаппыт. Аныгы үйэҕэ интернетинэн туттабыт. Ол онно холобура бу билиҥҥи үлэбитигэр биһиэхэ калькулятор 94 грамм щелочь надо диэн хайаабыта, онно уута 224, ол 33 бырыһыаннаах щелочь тахар. Онто бу туохпут төһөннөн бэлэм буолары хойон эрэр да? Аха, реакцията температурата чугаһаан эрэр. Без градус қалла. Без градус. Ледяной баня удут блин түргенник сайоо. Бу мыыланы орон таһарарга төһө бириэмэ нааданы хас чааһынан мыыла оргуйары уонна бэлэм буоларый? Аха, ити буллаана методыттан тулуктаах холодный метод диэн бар болар, онно горячий метод диэн бар бол. Биһи билигин холодныйынан хайыбыт. Холодный түргэн, Арыгын холодон түргэнин оҥоһуллар. Түргэн арыгын уллараҕын, щелочкын кытта буккуйаҕын, онно формаҕа кутаҕын, гынан баран кини улаана өр хайыр турар. Өр хатар. Аха, хатар. Влагата испаряйся гынан наада. Онтон булана горячий метынан ордохуна хасыңы күнүгэр бэлэм болар. Мылан бэлэм болар, быһаңгын береккин сөптүү кудук. Бу холобура Горячий метод аха өр оҥоһуллар. Биир топпут бу холодный методынан буһарбыппыт, бу гель туга бара турар билигин даҕаны. Ага, реакция, реакция буола турар. Тону маны быһан көрдөрүөхпүт чантан. Онтон өр диэн холобур хас күн дуу, час дуу хайдах? Холодный метод буллаана бир ый. Бир ый бэлэм болар, бир ый реакцията өссө барар. Ону өссө даҕаны иһин бир ары-ары тус-туспа болар, ол иһин биһи быһан pH реакциятын лакмусовой бумаганан береккилибит. Хэтте аҕыс буллаана олты бэлэм диэн болар, онно киһи кожатын хаябат, бортулабат. У бир ый диэн наһаа эбитчи. Онтон горячий методынан булан хасыңы күнөр тохайып болар. Онтон туу уратылаагай ол итии уонна тымныы диэн. Киһи туттарыгар туга эмит уратылаах буолар да. Киһи туттарыгар улахан уратыта суох, тас көрүҥэр элбэх уратылаах болар. Холодный метод, тымныы методынан хаятахытына дьүһүнэ быдан туох болар. Кырыһыбай да? Быдан кырыһыбай болар, аха. Горячий методынан маннык арыыбыт кыратык хайыр, аха, Бу тас баллар көрүҥэ кыратык хайыр. Бу горячий методынан оҥорбуппут, бу холодный методынан оҥорбуппут. Холодный методка маннык горкалаҥын киэргэтэн имбэрэхин сөп. Горячийга ону кымаккын холура. Ата хин киэргэтэн хаһат, но холодныйга быдан барыстайдык табыллар, аха. Надежда, онтон эһиги же мыыла хас көрүҥүн оҥороҕутуй? Мыылар аһа элбэхчи? Ага, биһиэхэ билигин булана бес көрүҥ бар. Бу кофе скраб робуста, икки тохтаах, хвойный мыла бар. Көрүгү курдук бу гипоаллергены билигин оҥор хадьарбыт бу жар. Бу эһэхэ оҕолорго эгин то бары туталарга тохта раздражение тохпи хаябат. Так, онно манна ромашка бар таханнара. А, бу ромашка бар. Жасмин тохтаах олор сыттан көрөхөт сыта бар. Она бу облепихова, медовая с облепихой хайы турар. Ону бэлэм буолары турар бу. Аха. Ону бу сыттаналларыгар, бу көрүҥнэрин, краскаларын ылларыгар олор тугу туттуохха хөбүй? Ата бартан сытыгар эфирное масло кутабыт, тохтааны синтетический отдушкалары тутуаппыт. Эфирное маслолары туттахатыбыт, краситель эме туттуаппыт. Бу холобура маннык жүһүн облепиховое масло берер. Манна улана листья мяты бар, она листья мелисы бар. Онтон маннык жүһүн бар. Бу холобура отвар кофе. Онна тух, бли тухтилери бли скрабтанар, ага, тухтара частичкалар баллары өтө курдук. Бу маннар отвар ромашки. Природный Айылга материалынан, ага. Киһи бу дьиэтигэр маннык мыыланы оҥоруон баҕарааччы билигин бар буолуон сөпсөп. Биһиги эфирбитин көрөр дьоннор эмиэ кимирэ оҥоруон баҕарыа, бэйэтигэр бу мыыланы оҥостон суунуон баҕарыа. Онуоха төһө бириэмэ нааданы манныкка үөрэнэргэ? Үөрэнэр простой интернетка тохпар информация барта бар. Киһи бағарда дааны кирен бэйэтэ көрөн ааҕан уже оҥорон кирен барыан сөп. Тухтааны хаҥа оборудование ылмыхха да хөп, жаатяр баабылыхна былындаргытын мыылаға хаян Туспа керек уурухутун наада барытын. хөп диэн курдук. Плитка тохпар жаға бартыгар бар. Ыарахана диэн материал, ингредиенты болон сөп. Пальмовай, кокосовое масло, ити хүрүң арыылар маловарения туттулар арыылар наха маннык хас бидди махринга сохтар. Аптека киддин работал ден болбатах. Аны Ону билин эбэтэн сыанатын заказтаан. ырхан байди, биһи бартын Москваттан алтара бутер транспортировката, баты гарана айкелер биһи хасаха сиригер. Онтката те устук. Устукта устуктах болон сөп. Ата кулхан тоқтырхан оға. Кем бара оңорон сөп. Те ата люда холобра хыстыгас болоңун баарына диирим боло биле. Мин холобра натрига куттанабын реакцияны кайыр бар. Ол хин иккен люда доверяйдыр люда оңор Техника безопасности эмне хаянда бар болуктак, ону ким оңорор бол оңорор сылах боллахытына ону бартын тутуктахыт, защитная маска, перчатка, он респиратор. Респиратор. Аха, бу көрәчилерди тыйталлар, или кайта бараргар каннык мыйла ордугуй диэн ыйталлар. Или хая барар булаанда барыта бастар. То есть или холодный методынан булана манна пережир кутабыт, ол это маннык реакция кирбет. Ол хин кини уллана илини хатарындубат. Ага, оннук бартын соттан хайыбыт. Лишний ары бар болар хин. Ото бу мыйлаларынан ихит суйыкка септоо диэн ыйталлар. Ага, хозяйственный мыло, кокосовый маслоттан ами оңороллор, оннуго эме сагалык бутун баарабыт, ихикке, таҥаска, тутталларын курдуккына, хоторо бар болар болот. Да, хоторо тубааныбыт. Ага, индикетигер. Эссе бу бир көрәчү ыйтарсеп. Аха, бу псориазка тири баһа көрсөптөөх мыйлалар бааллар додиллер. Ага, та мен кинерге тоқтен кайык барым бу гипоаллергенеттен халатыннар. Мен бәм ме бу натуральный мылаттан кайы бар токта сытоо душка тоқ гипоаллергене мылаттан сагалабытым туттан кинерге бу маны сүбелейин туттан көрдүннер. Ага, Ол диге көртөрүктөр. Бу бар. Холора хорол жындар багар бу кофе скраб кофега тура раздражение лакаме болтурун сөп. Ну, арахны бу натула диолин бу гипоаллергене хамай тох. Бартыгар барсар. Ты барлар. Бу бартыгар динигер барларгар барсар. Но бу тох. Псориазта камлоктарына. Ага. Индивидуальный непереносимость технибен бар. Бу манна эфирный арылар ин баллар булади. Кимехар басар, кимехар сават буробалы ханада гипоаллергене гипоаллергенеттен сагалык кахаттен хадиб сүбелибит. Онтон бу скрабтах мыланы оңороллор доден ыйталлар. Скрабтах мыла булар, кофе скраб робуста, бу аңара ромашковый, бу бихи ромашковый мылата основата, онна бу аңарта кофе бу скрабтах, муну бу холбра баника жахаджаркан хача кыргытарга, бәлер неттерин хуналларгар, бу маны холбра бихи мүсүбелих битинсеп. Ага. Надежда, онтон бу биги көрәчилер бит ыйталлар сеп, бу мыланы кантан лыкка сөбүй, Инстаграм сиредяхтар додиллер, интриги Ага, бихи Инстаграмыт бар, бихи билген Инстаграм нөңөлөлү жабыт, Арктика Хербария жанаттак, ол онтон директ көреңгит, WhatsApp көреңгит заказ оңорохутун сөп, онна бихи билген тоха канитель магын торговый центр Московский денетеди, билик центральный кинотеатр турар, ол онна канитель магынга мылалабыт барта тураллар, кинлер кыта хайыбыт, үлелэхэбит теңге. Ол онтон ылыхытын сөп, ол бра антон эссе инникитигер дааны атын магыһыннар кытта үлелэхэр эме буланнахпыт, кепсити бара турар. Ага, тере билигин боллагана бу реакция бар. Билем болла ди. Ага, сойдо ди. Сойдо, уратылара 10 градустан улахан болбатах. Бу щелочи хаяндана ситенен кайыбыт, тойха атан уллабатах кристаллара мылаа төспетин курдуккына. Бу мантан халан реакция миления уже халанар. Түргенник хайырын курдуккына блендердыбыт. Мила барын эфирбит болу нине же бу кестерүләгә биге арыдылар бу петчеток арыта эте. Кокосовый ары, пальмовый, он оливковый кутан бердим. Манна бит бу кестерүләгә. Бу манна, ха, бу бу кастрюля бу водяной баня, манна бии ары утун уларын бердибит. Микроволновка бар буланы, онна да улары кахат. Тере онтон билигин барыта теңге хайырын курдук. Бу кустады. Однородный барта реакция теңге барарын курдук кына, бии блендердан беребит. Ая, макот, эй, онтон архсан турар өт. Людмила, онтон же бу жарык эгини тугунан умсугутта. Жонор маннык мыланы боровалан көрөктөрүн нада ден хайыбын, бэм онна медик быһытынан билиңи заводской мылаларын ха сульфаттахтар агрессивный воздействиялахтар, олеген маннык надалах деханыбын. Это билиңи билетиң да. Интригный творческий процесс тах тех Маннык төһөр миксердыыбытый? 5 минута түргэнник тыйыр. Тэп-тэрэ бу миксердэнэ турар бириэмэтигэр биһиги ол диэки хаамабыт. Надежда буоллаҕына билигин бу бэлэм мыыланы быһан көрдөрүөҕэ дии. Бу дууда мыыланы билигин однородный массаалы тириэрдэн баран холобура бу формачкаларга маннык угабытса ол кэнниттэн аныгыскы күнүгэр харсыҥҥы иккис күнүгэр бу маннык бу холобура холодный способынан оҥорбуппут бу мыыланы бу реакцията бара турар билигин даҕаны оны эрдэттэн бу маннык малорезкаҕа бу үчүгэй тугу турар хас сантиметр буолуохтааҕа маннык бэйэн хайыгын уонна быһан кибиһэн отмеряйдаан бараҥҥын бу маннык холобура онтон бу холодный способынан буспуппут 5 нэдиэлэнэн игин бэлэм буоллаҕына биһиги ыламмыт кумааҕыгаттан бу кэннитигэр составын бартын суруйабыт срок годности туох ким туохтааҕынан барыта более подробно бар. Аха. Онно бу хайаан бараммыт упаковкалаан бараммыт туохха маҕаһыыҥҥа, онно атыыга барар дьоҥҥо. Билиҥҥи үйэҕэ биһилиибитин ха элбэхтэ уһунабыт, бу пандемия диэн туох ол иһин офиска үлэлиир дьоҥҥо, холобур мин офиска үлэлиибин, наркомаҕа үлэтэ, сотору-сотору бараммын илиибин суунабын, илим наһаа түргэни хатар этэ, холобур эрдэ дии. Үгүс дьон генер оннук буолуо, ону крем мен нааттаһа холобур эһиэхэ бу мыылаатын илдьэ сылдьаҥҥыт хайыххытыгар сууна сууна сылдьаҕыт. Онтон бу бэлэм буолбута тас көрүҥүттэн биллэр дуу, эбэтэр хайдах билэҕитий? Ата бу аҕыйах хонук буолла һэ, бу биһи тас көрүҥүттэн көрөн билэр булахпытчы бу холобура стадия геле бу бара турар. Антон лакмусовай кумааҕа диэн бар, ол онон билим хайыгын билэҕин, бэлэм буолбутун хоҕун кэлин түөтин нэдиэлэ кэнниттэн бэрэбэккэлигин. Аха, онно хэтте аҕыс буллаҕына бэлэм буолбут диэн көрдөрөр. Онтон бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, граммынан атыылыыллар дуо дииллэр. Граммынан атылахпытын сөп, аха, суортуттан. Ханнык дирекка хоруйдахтарына барытын аха быһааран кэпсиибит. Бу маннааҕар кыра кынар Бу пробниктар бааллар, бу мантан ыларын София эһиэхэ бэлэх аҕалбыппыт. Манна хастааны көрүҥ, бу кыракый пробниктары били дьоҥҥо биэрэр гына, туттан көрдө көрөлөрүн кудук гына оҥор бэлэмнээбиппит. Онтон бу мыыланы ортотунан төһө суумаҕа атыылыгытый? Төһө буолар сыаната? Бу биир мыыла 270 буолар атыыга. Онтон бу составтара өссө боростуойдар. Инникитигэр даҕаны биһи холобура мин дерматолог, косметолог дьигэлэрдээхпин. Кинилэри кытта ыкса үлэлэһэр үксэ үлэлэһэр санаалаахпыт. Оннуттан биллэн турар Саха сирин отторун, Саха сирэ биллэр эмтээх элбэх биллэр элбэх эмтээх оттоох. Онон туттаммыт эмиэ саҥа рецептуралары хайыы дьабыт билигин. Бэлэмнии аха. Хатыры бэлэмнээн таһараары. Дэрэ, туохпут бэлэм буолла дии? Бэлэм буолла, аха. Густой след диэн буолар. Бу маннык ыллахха тохторугар суол хаалар дии. Инник состояние дылы хайыктаахпыт. Онно билигин туохха формушка кутабыт. Хойуу тиэстэ курдук буолуохтааҕа эбит дии? Хойуу тиэстэ курдук буолар. Алаадьы тиэстэтин курдук. Краситель эфирное масло ин эбиллэр булаана бу маннык бу маннык состояниетыгар кутуллуохтаах. Ата киһи купаппыт. Гипоаллергенный добавка того хоҥоробут. Людмила, бу бэйэҥ дьэ туох быраас идэлээх буолаҥҥын, холобур, маннык мыыланы оҥороргор иһин биир элбэҕи көмөлөһөр буоллаҕа дии? Аха, химияны билэрин көмөлөһөр. А так эппитим курдук иһин биир тохтогар хоох бу химическая реакция условияларын биллэхитинэ киһи ким баҕар үөрэҕэ да киһи оҥорон Главное бу оскуолаҕа химияны үөрэппит киһи барыта маннык мыыланы оҥоруон сөп буоллаҕа дии? Оҥоруон сөп, аха. Кэрэ мыылаларбыт, ол мыылаларбыт быһыллан барыта бэлэм буоллулар да? Бу быһыллыннылар, аха. Бу биир форматтан бу холобура биһиэхэ бу маны өссө быһыам, манан оны киргэтэн чэ хэтте хэтте брусок мыыла таххар. Бу биир инник форматтан. Чэйбитсэ. Бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйталлар Инстаграмҥа ханна страницалааххыт дииллэр интириэһиргээбит киһи олус элбэх өртөнү баһаалыста чугастан көрдөрүөххэйиҥ. Бу Арктика Хербария диэн Инстаграмҥа баһаалыста киириҥ. Онно биһи барытын сонуннарбытын онно таһаарабыт. Ханнык мыыла бу сотору бэлэм буоларый, ханнык мыыла маҕаһыыҥҥа көстөн турарый. Уонна бу опрос игин арба ту баһаҥардыы хайаан эрдэхпитчэ өссө кэҥээри хайаары онно опроска кыттын баһаалыста онно туттан көрөҥҥүт бэйэҕит санааҕытын үллэстиҥ диэхпитин баҕарабыт. Людмила дьэ бу мыылабытын иһиппитигэр куттубут, мантыкабытын буоллаҕына сарсын биирдэ бэлэм буолар ди. Ол холодный метод бу улаана биир биирдэ бэлэм буолар. Бу маннык хатарда уурабыт. Туох биир ыйга. Биир ыйга. Ол биирдэ бэлэм буолуоҕа ди. Онтон бу биир иһиккэ кутуллубут ыйааһына биир киилэ диэтиҥ этэ да? Биир киилэ оттаабыт. Уонна хас мыыла таһаараҕытый? Бу маннык форматтан хэтте кусок мыылатахха. Онно иһин биир буол буһарга кытыыта эн маннык тэбистэн буолбат. Онтуотун биһи быһан биэрэбит, оччоҕуна хэтте болар. Хэтте Табо аха хэтте бу быһыллар. Хаалара аха. Чуйбитти. Ону сыттарынан эмиэ барыта уратылаахтар, бары тус-туспа көрүҥнээхтэр. Ону бэйэҕит ордук ханнык мыланнан туттаҕытый? Мин хвойная билим. Мин кофе скраб, ховра бу тоха баникка ян баникка жабы наса билим. Оле бу кофе скраб. Маны икки бар, бу ромашка, оны бире кофейный холовра. Икки, два в одном, олхин ми маны үксүн тахыбилан туттабын холовра. Та барытын барытынан дааны тажиңар аха. Барытын берберкелен, барытын бэйэҕит туттан, баран хем биир оҥороҕут уонна дьоҥҥо таһаарар буоллаххытчы. Эрэ кыргыттар эһиэхэ буоллаҕына ситиһиини баҕарабыт, өссө даҕаны бу маннык саҥаттан саҥа, сонун мыылалары айа туруҥ, элбэх киһиэхэ туһалаах буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги эфирбит түмүктэнэр. Доруобуйаҕытын харыстааҥ, бу Сахабыт сиригэр оҥоһуллар мыыланнан суунуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.